phat ding, amah tawh kiho ding ah biakinn puak ahih manin ah, tuni-in i hih ding a thupi pen in Topa min phat ding, amah hopihna aw za ding, tua hi ziau maw? Hai le. Vekpi ding khawm in ah, Jesu min manphatna la in, dahna gimna tate aw cih sa khawm ni in ah. Hun apna neihsak ding in ah Siamah Vungpi Jesu min tawh cial ding hi hang. Jesu min manphatna la in. Jesu min manphatna la in, dahna gimna tate aw. Hehnem nuamna hong pia ding in. Hehnem nuamna hong pia ding Itna le hehpihna tawh kidim a nisim ka nuntaknate hong kem den ka biak uh Topa Pasian. Hun sia le hun haksa tampi kawmkal ah na tanote nong kem a, tuni in Sabbath ni siangtho nite zong hun nuam khat hong pia in, na tanote tampi tak Topa nangma biakbuk sungah hong kaikhawm na hih man nakpi takin ah ka lung uh a dam hi. Topa aw, a masa pen in nangma mainuai kong kunpih uh mawhna khialhna khempeuhte uh, mawhmainate hong pia inla, kong thumnate uh a man in hong sang in. Tuni ka hun zat ding khempeuh uh Topa nangma khut sungah ap hi ung. Hong kisa ding late, thu gen ding, gamdang tangthute a kipan Topa ka zat ding uh hun khempeuhte uh ah nangma Kha Siangtho in hong kithuahpih inla, ka zak ding uh thu khempeuhte ko a dingin a manpha in nangmah tawh kinai semsemna nong hihsak ding le ka hun ka vai khempeuhte uh a siangtho a nong gualzawhpih ding lunggulh in ka Topa Jesu Khazih min suangin a thakin hong ki-ap hi ung, sang in ka biak uh Topa Pasian aw. Amen. Tu-in ah i hunte hun kemte tung ap ni. Happy Sabbath. Tukal Sabbath kam ngah pen Mate lian 24 a neu 37. Noah hun lai-in up hun lohpi khat in tuicin a tuang bangin mihing tapa zong up hun lohpi khat in hong pai ding hi. Tua hin la pawl saksak dingin Nu Huai Cing, tua khit ciang mission news gensak dingin Nu Nem Maruli a sam hi ni. Happy Sabbath. Tuni in ah hih banga la sak theih nadingin ah hun hoih hun pha hong pia Topa tungah lungdam ko ing. Kong sak ding uh la pen haksatna i tuah hun ciang Topa hong itna kiam hi tuan lo. A hoihna thuk zong sak semsem cih Topa hoih, kei a dingin hoih luate cih la tawh Pasian min phatna nei nung. Tuni gamdang tangthu i zak ding a thulu, midangte tung thupha bawlna. Tuni April 23 maw, a gennu Blessing Chatambu, Zambia gam. Simsuk ngiatngiat mai ni maw. Ka min in Blessing hi a, ka nuntakna zong Topa Pasian in a tampi hong piak thuphate adingin teci ka muhna khat ahi hi. Ka innkuan un Zambia gamah Sunday simin biakinn ah mantakin ka kikhawm uh hi. Ka vekpi un a lawp lua kuamah ka om kei uh hi. Kum 10 gual ka phak ciangin Pasian nasepna ah kihel nuam ka hih manin Khazih adingin ka nasep nop lam pawlpi makaite khat kiangah ka gen hi. Tua leh aman zong lawm ngaih na nei nai hiam hong ci-in, ken zong ka nei nai kei hi ci-in ka dawng kik hi. Aman zong itna i a limna na theih khit ciangin hong pai kik in hong ci leuleu hi. Kei zong ama kiang pan ka paikhiat khit ciangin itna i a limna ka theih hangin biakinn ah ka kikhawm nawn kei hi. Kawlei ah gamtat hoih lo khangnote tawh ka kithuah kha hi. Zu ka dawn uh a, zan lampawite ah ka kihel uh hi. Kum 18 ka phak ciangin kum 21 a pha tangval khat tawh ka kingai uh hi. Pawlpi makaipa hong gen bangin itna i a limlam ka thei ka ciam kha a, nau nangawn ka pai ta hi. Ko ngeina ah nau pai nak leh nau neihpih tangval tawh kitengin ama nu tawh inn khatah omkhop ding ahi hi. Hun hong pai toto a, ka lamet bangin ka masuan uh hong zang het lo mawk hi. Ka nupa un na sem loin ka kitawng thapai uh hi. Ta nih nei ta ka hih uh hangin ka kitawngtawng lai uh hi. Pasal neih a nopna themkhat beek ka thei kha kei hi. Ka nupa un ngimna le lametna ka nei tuak uh a, ahi zongin ka tenu in thu khual het lo mawk hi. Ka pasal pawlpi biakinn ah Sunday simin ka nupa un ka kikhawm uh hi. Tua khit ciangin ka cina ahih manin ka nu inn ah sawtpi takmah ka om hi. Ka nu inn ah ka om sungin cikmah a ka mat ngei het loh a kibang pian vive ni thum halin mang nih ka man hi. Ka mang a nih tuakin sawlna kahna awte ka za a, mite mun citengah a tai hethat uh ka mu hi. Tua banah vantung panin suangtumpi khat hong kikhuk sukin mi tampi tak a din ngeingaina ah thaltang khat in singlamteh khuam khat a kawk ka mu hi. Awging khat in leitung beikuanta ahih manin kisik kik un ci-in a gen ka za hi. Ka lungsim buai peuhmah hi. Ka pasal in leitung beikuan ding ahih lam khatvei, sorry, ka pasal pawlpi in leitung beikuan ding ahih lam khatvei beek gen lo hi. Ka mang i a khiatna bang hi mawk ding cih ka ngaihsun thei mahmah kei hi. Ka pasal in zong ka mangte a khiatna thei tuan lo hi. Ahi zongin Topa Jesu thu ka kan ding a, amah ka muh ciangin ama thu bekbek ka genta ding hi ci-in amah ka gen hi. Ahi zongin ken koi lai-ah Topa Jesu mu thei peuhmah ding. Zambia gamah nasep theih tawm ahih manin nasep ka ngah nadingun Botswana gamah ka lal uh hi. Tua lai-ah Seventh Day Adventist pawlpi pan upa khat tawh ka kimu uh a, aman zong Lai Siangtho thu sinpih ding hong kamciam pah hi. Lai Siangtho thu sinna ka kipat uh ciangin leitung beikuanta a Topa Jesu a manlangin hong paita ding ahihna thu pawlpi upapa in hong gen hi. Lai Siangtho sung panin Topa kammalte hong simtak ciangin ka mang nihte a khiatna ka thei pah hi, ka lungdam lua mahmah hi. Hih bangin Lai Siangtho thu ka sin tohtoh ciangin Lai Siangtho sunga Topa Jesu ka mu ta hi. Kei zong om khong thei nawn loin tui ka kiphum pah a, Seventh Day Adventist pawlpi sungah ka lut pah hi. Topa Jesu thu tangko dingin khauhtakin ka khensat hi. Ka zonzon Topa ka mu ta a, amah ka itna thu midangte kiangah ka gensawn nuam hi. Zambia gama om Adventist pawlpi i Rusangu University ah pilna sin ding ka khensat hi. Kamsiatna tawh ka pasal in zi dang nei nuam ahih manin ka tate nih tawh kei hong ma hi. Kei zong nasep hanciamin ka sangsap ka piahzawh nadingin university huang sungah huangpuah nasep ka sem hi. Ka nu'n zong ahih theih zahin hong huh a, university panin zong sangsap piahzawh nading nasep hong vaihawmsak uh hi. Pasian thu ka theih semsem nadingin Pasian thu tawh kisai laisin ding ka khensat hi. Ka neih lametnate khangnoten zong a neih theih nading uh a hilh dingin a kiging dingin ka khensat hi. I nuntakna ah a kician lo khensatna bawlkhak pen buaina bulpi hi lo hi. Topa in a nihveina hunpha hong pia dinga kigingsa ahi hi. Topa in eite kiangah hong kilak nuam hi. Mite in amah kana a muh ding uh Topa deihna ahi hi. Ama thu midangte kiangah hong tangkosak nuam hi. Ka mang mat mah bangin Topa Pasian in eite kikhel a, ama nung i zuih ding hong deih hi. Topa in kisik kik un, leitung bei kuan ta hi hong ci hi. Topa Jesu a sawt loin hong paita ding hi. Ken bel tua ni dong ka ngak zo nawn kei hi. Tua teng hi inteh, gamdang tangthu zak, lungdam. Tun solo hong sak ding Tang Mangpi. Hello, hello. Tua kong lasak ding pen Khup Bawipa ka gang maw. Tua i phuah hi na, Na mi sel bang a ci hi na, tua hong sa pak nge. La bel sa ngei lo hi na, nih vei hong ka sak nai ta. Solo. Nei le, na ngaihsiamsak vo. lampi a hong khak in aw. Egypt gam pan Israel mite na pi lai bangmah, ko zong hong pi lai aw Sianzuapa aw. An bang nong itna thu tel thei dingin thumna lampi a hong khak in aw. Thumna lampi a hong khak in aw. A za ngai memorial kim bek Pasian thupha hong piaksak ta hen. Langsaksakte zong thu hong gensakte tungah lungdam hang. Tuna khan kikhenna hi dingin lesson pen Sia Khup in hong makaihsak ding, a dangte Sabbath School siamahte in makaihsak ding hi. A masa in ah hih bangin ah Pasian in ah eite cidamna hong pia in ama thu sin ding le amah bia ding in ah hun phate le damnate hong pia ahih manin ah Topa tungah lungdam ko masa hang. Tua banah hih banga thu i gen i sin ciangin pen eite in tangthu khat zaknop ta e ci-a a sin hi lo banah, hih tangthu pen i sinna hangin en tu hunah bang Pasian tawh kinaina nei zaw ding i hiam cih deihna hi in ah, tangthute sin pong in ah, gen kik theih nang cihna zong hi tuan loin a bulpi ah nidanga Noah hun lai mah bangin tu hun ciang zong hong piang ding ahih manin eite in tua panin Pasian tawh bang tawh kinai zawk theih ding ahih kei leh i nuntakna kha lama bangci thahat thei ding, bangteng i paih ding om a, bangteng i thalak nang om hiam cih ei le ei in i kivawh theih ding thupi sa ing. In tuni Lai Siangtho kam ngah i sim ma in ah, lesson a ding mate thungetna tom khat hong nei pak ning ei maw? Vanpi leipi a bawlna khempeuh piangsak kong biak uh Topa Pasian, Topa aw, tuni in nangma thute kikum khawm ding ka hih manun Topa, hih thute in ah thuthu ka hih manin nangmah in kote lungsim sungah na Kha Siangtho hong hilhsak inla, na deihna bangin telsiamnate hong pia in, hih ka sinna hangun nangmah tawh kinai zaw in nuntakna thak, a thak ama nuntakna ka sungah nong piak ding Topa Jesu min suangin kong ngen uh hi Topa aw. Amen. Tuna i Mate a lian 24na, a neu 37na maw? Mate lian 24, a neu 37na sim ni na. Noah khan lai bangin mihing Tapa hong kum ciangin hong piang ding hi, ci. Noah khan lai bangin Mihing Tapa hong kum ciangin ah hong piang ding hi. Cih ciangin ah hih Noah khan lai en suk lehang tuicin ci-in ah tu kal sung i sinna ah tuicin. Hih tuicin i cih in pen i ngaihsut ciang suksiatna le hotkhiatna a nih a hong lak hi maw? Suksiatna le hotkhiatna a nih a hong lak in ah tua tengah bang hanga Pasian in susia hiam? Pasian in na khempeuh a bawl lai in ah hoih hi, hoih mahmah hi ci hi. Na khempeuh a piansak ciangin hoih hi, hoih hi, hoih hi ci-in ah mihing hong piansak khit ciangin ah a piansaksa khempeuh, na khempeuh en kik in ah tuate hoih mahmah hi ci-in ah, ahi hangin a hoih mahmah pen bang hanga aman hong susia hiam? Bang hang hiam cih leh hih tuicin hong pianna ci ni a bul in ah Kain le Abel hong kithahna mate. Kain le Abel hong kithat in ah tua panin ah Abel nau ci ni Seth hong suak in, tua Seth i tate pen, Seth i suan le khakte pen Pasian tapa kici in ah, Kain i suan le khakte pen mihing tapa ci hi. Tua tengah Pasian tate le mihing tate pen hong, mihing tanute hong kiten ciangin ah, leitung pen hong sia in ah, a taktaka Pasian kitenna pen aman hong piak ahi ve. Numei in ah a pasal beel ding in ah a nu le pa nusia ding, pasal in ah a nu le pa nusia ding, a zi beel ding. Tua dana om ding. Pasian in ah, bangci dia, thauhkhansa ci mai, bangci dia, bangci gen dia. Pasian in ah phalna mate, i phalna tawh kitenna pen hong piak hi. Tua banah Pasian in hih hoih hi, hih hoih kei hi cih pen teel theihna zong hong pia. A hang en tua teel theihna panin ah ei na pialkhia maw? Na pialkhia banah Pasian in kitenna pen ama i phalna tawh hong piak hi napi in ah eite in tua na zangkhial leuleu. Khatna free choice ci diam, i teel theihna, mihing in teel theihna nei tek tua pen en na zangkhial. A kik leuleu ciangin ah kitenna zangkhial in ah tua pana Pasian tanute, tapate le mihing tanute hong kiteng in ah leitung pen siat cihtaka hong sia in ah Pasian in Piancil a lian 6 a neu 6 sungah nunga khatvei gen hangin Pasian in pen leitung mi khempeuh 5 pan en leng mate, a neu 5 pan en leng leitung mite pen siatna bekbek ahih ngitngetna uh mu hi ci. Tua ahih cianga Pasian pen dah hi ci maw, kisik hi ci. Pasian dah in ah kisik hi. Tua ahih leh bang hanga tuicin hong tung hiam? Leitung mite in pen siatna bekbek hih ngitnget i hih cianga tua pen tuicin hong tung in ah Pasian in a hoih lo teng sawp siang nuam hi ci-a tuicin tawh tungsak ning ci-in kamciam, Noah kiangah kamciam hong pia hi. Tua kamciam ciangin ah hih tuicin i tun ciangah siatna a cih leh suksiatna le hotkhiatna hong kidawk. Tua nam thum hi lo maw, nam nih hong kidawk. I mihing tapa le Pasian tapa, mihing ta le Pasian ta, Kain le Abel, ai ke Seth maw. Tua ciangin ah Pasian in thuman tawh thukhenna le hehpihna tawh hotkhiatna ci dan. Nam nih, nam thum pha lo hi, nam nih hi. Tuate gentehna tuu le keel ci bang tu hunah mate tua banga nam nih ta hong khen hi. Tua hi in ah tua hanga tuicin hong tung ci ni maw, a tomin ah i siatna hanga mihingte sia lua ahih cianga Pasian in Noah kiangah kamciam in ah tuicin hong tung ci ni a tomin ah. Tua le tuicin a dinga kiginkholhna Pasian in pia hi. Tuicin a tun ding cianga a mawk tun ziau hi a hua loin Pasian in ah Daniel bangin ah Noah pen kamsang khat mate, kamsang khat hi in ah Pasian thu gen, tuicin tung ding hi ci-a genkholsak. Genkholsak in ah tembaw bawl in ci, vaikhak. Noah in ah Pasian cih bangin ah hih hi ci maw. Pasian cih banga sem. Ama upmawh thu tawh bawl lo, bangmah bawl lo. Pasian in hih tembaw bawl inla, pi tua zah tong tua zah pha ding hi, hi a kongvang tua ci bawl in tua ci in cih a vek khempeuh ah pen Pasian cih banga hih hi ci. Tua in ah hih i cih ciangin ah hih, hih i cih kammal pen Piancil ah zong hong dawk hi maw, Pasian na khempeuh bawl lai in ah. Tua khit ciangin ah hih tembaw a cih pen, tembaw bawl in a cih, tembaw a cih pen Hebrew pau in ah teva ci in ah, hih Noah in, Noah hi lo, Mosi pen i Nile gun tungah a kikoih a tua i luai neu khat mate, tua tembaw a zat uh zong pen tua teva mah a na zang hi ci maw, tua mah tawh kibang hi ci a mal. Tua hi in ah Noah in pen tembaw a bawl ma in ah kisik nading tampi gen hi ci ve. Gen in ah Daniel mah bangin maw, leitung bei nading Pasian in leitung tui tawh sawm nuam hi cih pen gen khol hi ci. Tua mah bangin ah mi tampi pen kisik tuan lo. A kisik tuan loh ciangin ah Pasian in Noah te honkhia nuam ahih cianga tembaw bawl in, bawl dinga sawl in ah, Noah in pen a Pasian cih bangin hih hi maw. Hih pen thupi ka sak mahmah hi in ah, Pasian cih banga hih, ei upmawh dana bawl khat zong om lo. Tua hih cianga Pasian in Noah pen Pasian tawh lam pai khawm hi maw ci ai ve. Hih lai-at pa in ah Noah pen Pasian tawh lamton khawm hi ci. Tun gentehna khat gen pak ni. Pasian tawh lamton khawm i cih ciangin ah Pasian pen leitung a bawl in ah ni khat ni, ni nih ni, ni thum ni, ni nga, ni guk ni ciang pen Pasian na khempeuh bawl toto. Ni sagih ni Pasian tawlnga, thupha pia siangthosak Sabbath ni pen. A hang Noah pen lamton khawm lo hileh gentehna a Sunday ni bang, ahih kei leh Monday ni bangah Noah na khawl zenzen leh tua pen lam a ton khawm thei diam? Pasian khawl ta a ha Noah paipai lai. Noah pen a zingte khawl leh gentehna maw. Tua hih cianga Noah pen Pasian tawh lamton khawm hi, lam pai khawm hi ci. Tua hih cianga Pasian in a hih bangbang Noah in hih in ah Pasian maipha Noah in ah mu hi ci. Tua leh tu hunah eite Pasian tawh i lamton khopna le i ton khop lohna ngaihsun pak sin ua leh maw. Tun tuni pen na sem ding ka hih ciang, kei Monday ni ciang off ka hih teh tua ni pen Pasian bia ning ei cih dan pen Pasian tawh lamton khawm ahi thei ding hiam? Cih khat maw, i ngaihsut pak ding kong gen pak hi. Tua hih ciangah Pasian tawh a lamton khawm Noah in ah Pasian maipha mu ahih manin ah amah pen hotkhiatna kamciam kipia hi. Tua hotkhiatna kamciam a kipiak ciangin ah Pasian in ah tua kamciam a piak khit ciangin ah Noah in tembaw zong zo ta ci ni maw. Pasian cih banga hih cih cianga veka man hi ziau. In a taktaka Pasian cih banga hih cih ciang Pasian in hih ci bawlin amah pen a designer hi in ah, aman Noah pen a sempa hi in ah, Pasian pen gel in hih ci in, hih ci in cin. Lettama bang hileh Pasian pen lettama pi ci ni maw. Noah pen a nungzui hi. Ahi in ah amau pen Pasian in zong sem, seppih, gelpih, bawlpih, ompih hi. Tua hi in ah a kongkhakte bangte khempeuh kongvang khat om ding hi ci. In tua kongvang khat i cih in pen tua hotkhiatna mate, tembawpi pen hotkhiatna hi in ah, tua hotkhiatna sung lut nadingin kongvang khat bek om hi maw. Ganhingte lut nang a nung lamah vangsak ni in ah, mihingte lut nang a mai-ah vangsak ni, lut khawm ding cih dan tu hun khawng hi leh bel kigel mai thei ve. A hang Pasian in tua ci gel lo, kongvang khatah ganhing le mihing khempeuh, hotkhiatna ngah ding khempeuh lut khawmsak. Tua ahih ciangin vantung gam tun theih nading pen kongvang thum le li om lo hi maw. Om lo, khat bekah lut khawm ding. In khat bekah i lut khop theih kei leh pen a lut khawm nuam lote vantungah tung lo ding cihna. Ahih manin Noah in zong tuicin a tun ma-in ah tembaw lam khin ta, a lam khit ciangin ah mite a lut dingin zong zawn ding. Amah a bawl lai-in ah mi tampi in huh hi ci ve. mi a huh zong om, mi pawlkhatte in ah a kimah, a tembaw kimah a tuamtuam nawngkaisakna mate tampi om hi ci. Tuate a gen siam a bangmah tam, Noah pen mihaipa, bang hanga hih banga tembaw bawl hiam, cikmah a tung ngei lo. Noah tembaw i tuicin a tun ma-in pen nidang lai-in ah guah zong zu ngei lo hi ci maw. Guah zu ngei loin hih khaigahte khempeuh, singkung lopate khempeuh pen vandai tui tawh a nungta bek hi-in ah, guah zuk cih khong amau mu ngei lo. Tua ahih cianga mi kuaman um lo hi maw, khatvei zong a piang ngei lo. Ahih ciang kuaman um lo. Tua hi-in ah, ahi hangin a piang ngei lo khat pen Pasian piangsak thei in ah, i Noah in pen Pasian muanna mate za a za muang. A muang bek hi lo, um bek hi loin aman sepna zuihna tawh sin ngam mate, sin ngam ngiat, hih ngam ngiat. Tua pen Pasian a muanna le a upna, eite in ah Noah bang upna le muanna i neih ding thupi hi. Tuate tuicin hong tung ci ni hiah, Pasian in tuicin a tun ding ciangin ah, tembaw a man khit ciangin ah, ganhing a siang le a siang lo maw. Tua lai-in tembaw, tuicin kan khit teh ganhing a siang le a siang lo Pasian a piak pan hi lo. Tembaw sungah a lut ma un a siang le a nin maw, om khol ta hi ve. Om khol ahih cianga i Mosi hun pek pan khonga i sa siang le sa nin hong kipia pan cih khong zong hi tuan lo maw. Tua hi loin ah Pasian leitung a bawl cil a, a siang le a nin om ta. Tua ahih ciangin tembaw sungah sa siang le sa nin nam sagih maw na lutsak ahi ve. Kop sagih, a siang kop sagih, a siang lo kop khat. Lei-a bokvak kuasa a nam ciatciat a mate, vana lengte ahi zong, ganhing tuamtuam khempeuh pen tembaw sungah na lutsak hi. Hih tengah i phawk ding, i phawk ding cih cianga i phawk ding maw, i phawk ding bang om hiam cih leh ka deih in ah, Pasian in ah kongvang khat bawl hi, tembaw bawlsak hi maw. Kongvang khat sungah tua hotkhiatna ngah ding khempeuh lutsak hi. Tua khit ciangin ah a nu le a pa kop sagih, sa siang lo pen kop khat bek ahi ve. A hang a siang pen kop sagih lutsak hi. Tua zong ngaihsut ding om. Pasian in bang hanga hih gamsate khempeuh lutsak hiam cih leh a ci a mang lo ding maw, a ci a mang lo ding deih ahih cianga ci. Ci mangsak nuam lo. Ci mangsak lo, hih a siang lo pen kop khat bek lutsak, a nu le a pa bek lutsak. Ci man loh khom nading ciang, a hanga a siang pen kop sagih lutsak ahi ve, kop sagih maw. Hih kop sagih lakah ci man loh nading ciang hi leh pen kop khat ta mah lutsak ding. A hang kop sagih a lutsakna pen den ciang tembaw pen hong man khit ciang, tui hong kan cianga hong kidawk leuleu maw. Inah Pasian in pen upmawh thu tawh bangmah hi loin gelkholhna, ngimkholhna, muhkholhna tawh na sem hi cih kiphawk mahmah hi hiah. Na ngaihsun sun leu cin maw. Tuate hih teng paninah tuicin hong tung cin e, amau khempeuh pen tuicin tuipi sungah, tembaw sungah lutsak inah a lut khit ciang Pasian Noah in zong kong khak lo. A kong pen mihing dom zawh ding hi lo ci, mihing khak zawh ding hi lo. In tua pen Pasian vantungmi in kong khak cip, khak nelh. A khak khit ciangin guahzui in tuicin tung hi, aina hi nai lo lai. Guahzu nai lo, tui zong tung, tuicin zong tung nai lo. Ni sagih sung guahzu nai lo hi ci ve. Kong kikhak cip ta. Guah la zu lo, mei la kai lo bang cih ding. Tua tengah zong haksatna mate, mite inah gensiatna bangna tampi thuak uh hi. Hih ni sagih sung a guah a zuk nai lo in bang hiam? A hang kuamah la lut thei nawn lo. Mite in hihte pen a si ding hi ta hi ci. Hihte pen a ki-um cip ding hi khawng ci mai ve maw? Tua hanga amau pen upna tawh lut in a om. Guah la zu lo, ni sagih sung ngakngak, zingciang zu lo, thaite zu lo. Hih hun pen hehpihna kong a kikhak khit cianginah Topa Jesu hong pai pah nai lo hi. Bang om hiam cihleh gimna nam sagih om hi maw? Hih pen Topa Jesu hong pai ding cianginah nasep khempeuh kiman ta hi. Thukhenna man hi, ci-a Topa Jesuh hehpihna kong a khak khit ciang gimna nam khat, nam nih, nam thum, nam sagih ciang hong om phot hi maw. Tua mah bangin hih Noah tembaw pen kong a kikhak khit ciangin ah kuamah a lut thei nawn loh ciang mite in zu nekte a an kham bang a nasep ngei, a sumbawlna khempeuh a hih ngei banga hih kuaman hehpihna kong kikhak lam thei nai lo. Ahi hangin ah hehpihna kong pen a kikhak khin hi ta maw. In tua zawh ni sagih ciang mah bangin hehpihna kong kikhak khit gimna nam sagih teng hong tun khit ciang Topa Jesu hong pai pan hi. Tua mah bangin hih Noah tembaw in pen hotkhiatna, Topa Jesu hong gupkhiatna limcing hi-in ah ni sagih khit ciang gimna hong tung pan, ni sagih khit ciangin tuicin hong tun pan mah bangin ah gimna nam sagih teng hong bei khit ciangin ah Pasian hong kum hi maw. Hong kum in ah tua le Noah pen en suk lai ni. Noah pen tuicin hong tung ta, Pasian in vantung kongkhakte, paden pauhte ci, vantung toilette hong, tuate lei pan zong tui kongte hong in ah tui phul ziahziah, vantung pan zong uma bela buak hong bangin leitung khempeuh tuicin in hong, tui in hong tumcip ta. Tua sungah ni 150 sung Noah in Pasian tawh kizopna nei lo hi ci maw. Kizopna cih ciangin ah thuzakna, tua ni tan ciang, tua ni ciang tuicin hong bei ding tua ci, cih bang khat zong za lo hi ci. A hangin ni 150 sung pen Noah pen upna le muanna tawh tembaw sungah om hi ci maw. Om in ah tua bang a omna in pen Noah i upna le a muanna pen ei a dingin mate, Pasian bangzah a uphuai a muanhuai hiam, bangzah a muanhuai hiam. Tua hi in ah tua hong phawksak hi maw. Tua hong phawksak hi tengah en pak le hang Pasian in ah leitung a bawl cil in ah leitung pen tui in tuamcip hi ci ve. Leitung pen tui in tuamcip ahih manin Piancil a lian 1 a neu 2-na Pasian in ah a huih nungsak hi ci. Pasian, Lai Siangtho pawlkhatte ah Pasian kha in na sem hi ci a hang, a Hebrew taktak ah pen Pasian in ah a huih nungsak hi ci. Tua a huih a nun ciangin tui pen vantungah hon khat, leitung sungah hon khat hi in ah, tua le lei keu hong kidawk in ah, lei pen hong kikhen, tui le lei mah hong kikhen ah, tua lei hong dawk hi ci. Tuate hi tengah tuicin hong tung in ah ni 150, Noah pen tembaw sungah a innkuan un a om khit ciangin ah Pasian in Noah phawk hi ci. Noah phawk hi cih ciangin ah Pasian in Noah hih tembaw sungah a koih lai in ah bangci lutsak, Pasian i kongkhak nelh tuate om, amau pen Pasian in tua kikal ah bangmah a zak lo hangin ah, Pasian hopihna le bangmah a zak lo hang Pasian muang hi. Eite in zong khat veivei ciang thu ngenngen napi hangin hong kidawng lo mate, i sak khawng hun om hi. Tua ahi hangin ah i upna le i cihtakna pen khahsuah kei le hang Pasian in hong phawk hi maw. Hong mangngilh lo hi ci ve. Phawk cihte mangngilh lo. Pasian in ah phawk hi, a thuciamna phawk hi Noah tawh. Hotkhiatna, Noah pen honkhia ding, mi hoih lo khempeuh, mi sia khempeuh pen tui tawh sawp siang ding cih phawk hi. Tua ahih manin ah aman Noah hotkhiatna hong phawk hi. Tuate tuicin tawpna en le hang, hih tengah tuicin hong kan ding ciangin ni 150 khit ciangin tui hong kiam, Noah in pel, vak khah in ah, vakhu khah cih khawng maw. Vak a khah pen amah leng suaksuak in ah, kileh nawn lo in tui lei a keu dong amah leng suak. A hang vakhu a khah ciangin ah, olive teh khat hong puak in ah hong kileh, tua khit ciang a khah kik ciang a, kileh nawn lo cih mate. Tua om in ah aman Noah in sin zel in ah lei a keu na hiam bangci hiam cih sin. Tua hong sin ciangin ah Noah in lei keu om ta, singkungte zong om ta cih pen a theih hanga Noah pen mawk pusuah lo hi ci. Pasian mah ngakte ta hi. Pasian mah ngakte ta in ah mawk pusuah lo in En, aman zong a kongkhak a toilet hong in a, a et ciang a tui kang zong mu mah, thei mah, a hang mawk pusuah lo. Pasian ngak in tuate Pasian in paikhia ta un a cih ciang a vantungmi in a kong honsak in a tuate paikhia pan hi. Pasian pen i ngak zawh ding kisam hi maw? Ei in hoihsa in a tun hih ta lel ning e cih khong hi lo ding. Pasian in hih un a cih mateng hih lo ding. Tua mah bangin Noah in Pasian cih bangin hih hi ci maw? A cih lo bangin hih thei napi dingin hih lo hi. Tua eite in zong Noah i etteh ding khat maw? Tate hih tengah en suk ni in a, hih tembaw pen hong khawlna in a, Ararat mual tungah tembaw hong kinga hi, tui hong kiam ciang. Tui hong kiam ciang Ararat mual tungah tembaw hong kinga in a, hih tembaw pen tu a USA a mate, USA gam hi in a, tua Noah in tembaw a lamna mual le tua tembaw hong kingakna mual pen taizanga kigamla hi ci. Tua hi in a, hih ci ngaihsut zel thei kai ve. Ka ngaihsut ciang, a la hih tembaw pen Pasian in makaih taktak lo hi leh, ken lak khong a zong kinga mai ding ahi ve, kei um mawh maw. Tui a kan ciang a kiam suksuk pung hi leh, a ken ve vana khong kici suk ngat thei mai ding. A hang Pasian in pen Noah phawk honkhia ding cih ciang a, tua bang gawp ding a Pasian Noah pen bawl lo. In a Pasian makaihna khempeuh tawh Pasian in na sem in a, Noah pen hotkhiatna ngah hi. In, tuate thuciamna, hih a thuciamna pen Pasian in Noah pen honkhia ding ci a, nang le na zi na tate maw, tuate khempeuh pen hong paikhawm unla, tembaw sungah lut un cih Pasian in a kamciamte pen kipsak in a, phawk in a, Noah pen hotkhiatna ngah ci ni. Hotkhiatna ngah ciangin a, Noah in a sem masaksak pen bang hiam cih leh Pasian bia hi ci. Hotkhiatna ngah in amau tembaw pan a hong pusuaksak, vantungmi in kong honsak, tuate amau pusuak khia lei ah pai, lei ah hong pai ciang, Noah in pen ganhing a siang khat ta la in a maw, a siang lote tawh Pasian bia lo in a, a siang, a nam pan a siang khat ta la in a, Pasian lungdam koh biakna hong piak ciangin a, Pasian in tua biakna pen namtui sa hi ci. Namtui sa ahih manin a, Pasian in a biakna sang maw, Pasian biakna sang in a, Pasian in a Noah kiangah cikmah hun in a kamciamna hong pia, cikmah hun in a tuicin tawh leitung ka sawm ngei nawn kei ding hi. Leitung ka susia ngei nawn kei ding hi ci in a kamciam khat hong pia hi. Tua tuicin susia ngei nawn lo ding a cih pen, Piancil a lian 9 neu 11 sungah tuicin tawh leitung sawm ngei nawn lo ding hi ci. Tuate, tua teng panin a amau i an nek ding mate, nidang a a kilamdanna khat en le hang. Nidang a tuicin tun ma le a tu, tuicin tun khit a kilamdanna nambat khat, tawm khat en ni maw. Tawm khat en le hang, tuicin tun ma in a guah zu ngei lo maw, guah zu ngei lo, dai tui tawh singkung lopate a hing. Tuicin tun ciang a guah zu, guah zu in a meikai mate, mei sungah sakhi tuihup om zel thei. Tuate kilamdang. Tua khit ciangin a tuicin tun ma in a, Eden huan sungah gun li a om hi maw. Tigris, Euphrates, Pishon, Gihon le Tigris, Euphrates gun li a om hi in a, tua gun li khempeuh pen tuicin tun khit ciang, Tigris le Euphrates bek om in a, Pishon le Gihon pen kimu nawn lo hi. Tu in a Tigris le Euphrates gun pen om lai hi. Tuate khawng maw, tuate, tua ma in a lei in a an hoih bang hoih a piangsak hi napi in tuicin tun khit ciangin a leitung in a an le meh dingte mate, tua zah a hong piangsak thei nawn lo. Tua khit ciang tuicin tun ma in a mihingte nuntakna pen kum 120 bang ahi ve. A hang tuicin tun khit ciang a mihingte nuntakna pen a teek sihte khawng kum 70, kum 80 hi ta ahi ve tute maw. Hi in a tampi kilamdang, Tua banah mihing tuicin tun ma-in ah sa kine lo, amau ganhingte tawh kikhawlkhawm, ganhingte pen lawm banga nei in ah, mehte mehgah antehte nekhawm mate, singkung singgah khaigahte nekhawm in ah a om hi napi in ah tuicin hong tun khit ciang mihingte in sa ne, gamsate le gamsate hong kine, gamsate in mihingte zong hong lau lo, hong kihta lo in ah hong delh thei maw. Tua banga tampi tak kilamdanna hong om suk hi. In tuate hih Pasian in ah tuicin a tun khit cianga mihing, singkung lopa nek ding om lo hi in ah Pasian in sa nek dih theihna khuan pia hi. Tuicin tun khit teh sa ne dinga a bawl hi lo napi in ah mawhna hang tawh sa nek theihna khuan hong pia suk hi. Hong susia pah lo in ah, i mawh ciangin hong susia mang lo in ah, aman lampi hong honsak toto hi maw. Tua in ah sa hong nesak in ah, sa nek theihna hong piak hanga a veka ne ding ci lo hi maw. Ci lo in ah bang ci hiam cih leh sa siangte ne thei ding ci hong pia in ah, Leviticus sung khawngah hong gen kik zel maw. Nek theih dingte hong gen kik zel. In a khecin ka, a tuat ci, eng ne lai cihte mah tuate ne un ci-a hong hilh kik kik ai ve. Hong hilh kik kik hi. In ah tua banah sa ne thei ding a ci hang si pen ne thei lo ding ci lai hi. Si in ah, si sungah nuntakna om hi. Mate lai saksak. ZBC sungah i sak zel. Si sungah pen nuntakna om ahih manin ah si ne lo ding hi ci. Sa bel ne thei, si ne lo ding ci. In ah tua bangin ah tuicin na hanga tampi hong kikhelna mu ni maw. Tua hi in ah tua khit teh, hih Noah in tuicin a bei cianga biakna hong kipat lian pen Pasian in ah leitung a bawl lai-a ni guk sung na sem in ah, a nasep piansakna khempeuh a zawh cianga Sabbath ni tawlnga hong biak uh, tua tawh kizawi tawn, tua tawh kibang hi maw. Kibang hi, bang hiam cih leh ni guk sung na semsem in ah a ni sagih ni-a Pasian tawlnga in ah, tua mah bangin Noah zong tembaw panin hong suahtak phet in ah Pasian hong bia hi ci. Tua pen a kibanna tawm khat en ni in ah, tua leh i Pasian biakna i cih pen ei ut thu hi lo in ah Pasian in hih un a cih leh hih ding, hih kei un a cih leh hih lo ding hi pah. Bang hang hiam cih leh tun i pawl lutna ci ni maw, nungin ka gen dektak khat om in ah, pawlpi i lutna pen bang hang hiam cih leh i Pasian in i mawhna pana hong samkhia in, i lungsim hoih lo teng kisik dingin, kikhel dingin, i tha la khawm ding, amah tawh kinai ding, Pasian tawh kikhawl khawm ding in tua lampi hong honsakna hi in ah, Pasian in Piancilna, Adam koi-ah om na hiam a ci-a sapkhiat. Tua ciang Kai pen a sap ciangah, Kai, na sanggampa koi-ah koih na hiam? Bang hi na hiam, na sanggampa koi-ah om hiam ci-a dot. A taktaka Satan bang hi leh dong nawn lo, bangmah dong lo. Adam pen dong, Kai zong dong. Tua hunah kikhel le uh pen Pasian a deih. Kikhel nang a a sapna maw. Pawlpi zong ei pen seh mah ve hang e, hoih kei mah hang, a hang Pasian in i pawlpi pen tha kipia ding, hoihtaka i amah tawh kinai zawk nanga hong sapkhiatna pawlpi hi in ah, ei le ei in zong om thei mah e. Gam sung khawngah ahi zong i omna khatpeuh ah om ding Pasian hoihtaka muang om thei. A hanga i thanem hun om, i thakhauh hun om, tuate ah kidom toto ding, in tha la khawm ding cih pen deihna hi in ah, pawlpi cih pen bang hiam cih leh, kipawlkhopna, i sih cianga hong vui ding cih khawng, haksat hun cianga hong kem ding cih bang hi dek suai lo hi maw. Tua ding khawng ahih leh pen fellowship tampi om lele maw. Tua hi in ah pawlpi zong kisam lo. A hang pawlpi pawlkhat ten, no tua pawlpi khat zong na lut lo, na sihte kuan hong vui ding hiam cih, sih cianga vui ding dah huai lo. I sih cianga, i hin kik cianga i tun nang dah huai zaw maw. Tua hi in ah, tua ding thupi zaw in ah, pawlpi cih pen Pasian cih banga, Noah banga mate, i hih ding, Pasian cih banga hih kul, ei ummawh dana bawl kul hi lo, bawl ding hi lo. In bang hang hiam a tua ci gengen ka hiam cih leh, pawlpi tampi om, a hang tembaw lutna pen kongvang khat bek om. Ina a pusuahna zong kongvang khat, Pasian kongvang khat bek a bawl hi ina, hotkhiatna ngah nadinga tun, tuni a bia om, zing ciang a bia om, thaite a bia om, thai khat ciang mi a bia om ahi ve, Friday ni zong a bia om hi. A hang tua khempeuh pana, kongvang khempeuh pana vantung gam a kilut ding hi lo hi maw. Tua hi cianga Pasian tua leh ni khempeuh siangtho hi ci mah e, a hang i biak leh tuni bia, zingte zong na biak leh, thaite zong na biak leh pen nang biakna kisang thei. A hang Pasian in hih ni tangin tua ni bia hong ci lo ahi ve. Tua hi cianga hih tembaw kongvang sanga a paden pauh pan lut in cih bang ci ngei lo. Tua mah banga i kongvang khat bek om hi ka cih tangtangna tua hi maw. Tua hi cianga i Noah tembaw pen tangthu mawkmawk hi lo ina, Topa Jesu hong pai ding cianga hong piang ding thute a genkhol hi cih phawk ding hi hang. Tua hi in, tua tengah tu hun ciang Noah hun bangin ah siatna tampi a omte in tu hun in zong tua mah bang siatna tampi om ta hi ci. Tua in ah tuicin a tunsak mawhna namte mawhna zah tampi in mun citengah om kawikawi zo hi. Tulaitak mah in Khristian hi ung a ci gamte ah tanglai leitung mite mawhnate mah nisimin mawhna bawl uh hi ci hi. Tua ahih ciangin nidanga tuicin tungsak leitung a sawpsiang mi khempeuh, a hoih lo khempeuh a sawpsiang sak tua mawhnate tu-in om ta hi ci. Tua leh khatah pawlkhatte'n tuicin pen amau gam teng, amau kimhuam teng bek hi ci ahi ve. Tua ahih leh bang hangin sakhi tuihup ei kiang khawngah kimu hi ding hiam? Dotna maw? Ei kiang khawngah sakhi tuihup kimu ahih leh ei kiangah zong tuicin hong tung nawn lo ding cih hong kilatsakna hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in mei sungah ka sakhi tuihup ka kaisak a, tua in kei le leitung kikalah thuciamna lim hi ding hi ci. Tua thuciamna in cikmah hunin tuicin tawh leitung ka sawm nawn kei ding hi a cih thuciamna hi in ah, tua sakhi tuihup i muh simin ah, aw Topa Pasian in ah tuicin tawh leitung sawm ngei nawn lo ding cih hi in. Amau mun bek hi leh tua USA a tembaw bawlna le a tembaw kingakna kim, a tembaw ngakna pen USA cianga tua teng kim khawng bek hi leh pen ei kiang khawngah bang hang sakhi tuihup hong kilang sese diam, kisam lo ding ei ve. Tua hi cianga ei kiangah sakhi tuihup hong mu thei cianga ei kiang zong tuicin tung ahih mana tung nawn lo ding cih pen hong kilak hi. Tua mah bangah Pasian in ah piansakna ni guk sung na khempeuh bawl in, tua hong bawl khit ciangin ni sagih ni hong bawl in ah, ni sagih ni pen thupha pia siangthosak ahih leh tua ni sagih ni pen Piancil a te bek a hi ding hiam? Piansak mi khempeuh a, ganhing khempeuh piansakte a hi lo ding hiam? Tua ni sagih Sabbath pen cih ngaihsut khawm ding khat ding maw? Sakhi tuihup i muh ciangin ah leitung tuicin tung nawn lo ding i cih mah bangin ah Sabbath hong tun simin ah Pasian in kei hong piangsak, kei hong bawl hi. Pasian bawlsa ka hih ciangin Sabbath kei a ding hi. Hih tuicin tung nawn lo ding sakhi tuihup i cih pen Pasian kei hong lak hi. I lak theih ding kisam sa ing maw? Tua hi in ah tuni kikup ding gen nop khawng i neih leh gen ni. Nei pen cing diam thei khang in ah. Ken khat hong gen pang ing aw. A kidong kim hiam thei keng in ah tua a kikupna khawng ah ahi zong in ah a dawnna thei a leh hong gen un la. Guai hi tua tuicin tunna i et ciangin ah, a tuicin a tun khit ciang nuntakna nei khempeuh si hi ci mate. In, a tua tenga i et kik teh guai tui sunga ngasate pen gen het lo hi ei. A sihnate ahi zong maw, tuate zong gen het lo in ah hih pen bangci dan ahi hiam, leitung Pasian in a sawp lai in ah maw, tua tui sunga ngasate bangci dan in ah si maw, ahih kei leh amau nungta suak maw cih tua Lai Siangtho sungah ahi zongin ah discuss na ci mai ni maw, hiam mun tuamtuam pan ahi zong a dawnnate bangci gen uh hiam cih guai hong gen tek vu. Siapa gen thupi mahmah ei guai, dawng dih uh le. I muh dan tek e. Lai Siangtho pana i muh dan hi dingin ah, gen dingin tua pana hih man pen in teh i cih ciang sangin, tuate tua sanga man zaw i muh leh sang toto hi le lai ve i upna maw. Hih a man in hih man kei cih bang hi lo. I upna kikum khawm ding. A tamzaw pen mual tung kipai pekin ki-um hi, ei biakinn sungah pen bang maw. Mual tungah suangmai tampi om ahi ve. Mu tek ding hi ve maw. A tawm a tam. Mual tung lian ahi lo hanga tui luan ngei lohna suangmai tampi mu tek hi ve maw. Tua pen tuicin tung ngei hi cih a cihna hoih taka document la theihna khat hi cih. Hei, lungdam ei. Kei zong mual khawng ka pai ciang suangmai mun hih kua puak to ahi tam maw ci thei maw. Tuicin tung pen cih pen kitel mahmah hi, hih tengah suangmai gun pan kuaman pua lo dei te ci a ngaihsun e maw. Tua hi na Sia Pau ne gen zong thupi. Suangmai tawh tuicin tawh ngaihsun khawm leng. Tuicin pen bang, ni bangzah sawt ta leng, ni za le ni 50. Ni 50, ni za le ni 50 sungah suangte mai nong man ding maw ci zong ngaihsut ngaihsut. Tua mual tungah te pen ka ngaihsutna bang om hiam cih leh, leitung pen tuipi panin ah mate, tuipi panin ah tun i theih loh hangin ah kum khat a letmat nih letmat thum pen hong khang, pawlkhat niam, pawlkhat khang, cih dan a hong om ahi ve. Hun khat lai-a mual khat pen hun khat teh tui sungah tung ding mate, idea, kum hong sawt leh cih dan in ah, tua hi taka mual, suang a mai pengpengte hun khat lai-a amah tui nuai-a om in ah tui lawhna tawh maw. Ahi hanga damdam a leitung pen tang ahih manin ah tua leitung i tatna tungtawn kinawt maw, zinling, zinling i cih zong pen a taktak a, a lamdang ahi maw. Gentehna in an lang khua bek zong a mel hong lamdang ding zong ahi. Tua lo i theih loh tampi tak pen damdam in ah hong sang, pawlkhatte hong sang, pawlkhatte hong niam, tuipi sungah pawlkhat hong om, pawlkhat hong kahto. Hih tui sunga omte kum tamte hong kahto ciangin ah tua dena suangmaite mual tung khawngah om hi lo hiam ci maw. Tua ka lungsim ah hong om e. En, dena i cih tui sung ganhingte pen bangci a hiam guai, hong dawng dih maw. Tuate siapa donna khan dawng. Siapa ngasa lai bel dawng bang leng gen. A gun khempeuh, ui khempeuh a kang siang sise lo cia gun sung khawng pai a di ding om ing tua ngasa bel maw. Ciang kei kong dawng nop khat bel. Sa siang le sa siang lo om sak ci leng maw en. Sa siang lo om ci ni. In tua i sa siang le sa siang lote pen a man kim mah diam, gentehna in tun ei a pen a khat cin a kak kei le eng ne hai eng ne hai kei le dim nei ding ci a koi pen maw. Tun khat bangin koi pen tun kaikuang khong bangin leng a lip la nei a khe cin zong ahi ci kal di le pen. Tuate khong bang en a sa siang lo ai koi pen a siang lo mai dem ci khong maw. Ciang a tua khat zong zong. Kaikuang tui sung ganhing. Tui sung ganhing. Tui sung ganhing. Tui sung ganhing i cih pen khe le lip nei khawm ding i khe lo, khe cin ka tawh kisai lo. Khe cin ka tawh kisai pen khe ni nei te le khe. Khe cin ka le khe. Tui sung ganhing hi lo maw, khe ni nei te la ka. A lip, lip bel nei ai ve. Kaikuang pen kei muhna le siate gen kilawm thei zel, siate kisiatna ka la zel na. Siang gen le siang lo hi, sa siang lo a, siate kisiatna. Ina tuate dena siapa i om bang pen Piak thei den ci bel hi lo na, piak thei den na bangmah nei ko ta le na. Sumpi na bang ci ni maw. Ina, tuipi, noi hun lai a, tuicin tung ina, tua tuicin pen Pasian in hun a sak ciang a damdam a kiam ci ni. Hong kiam tak ciang ngasate, tui sung a dingte, a tui om omna, a tui om omna amau tai kawikawi den a, tia, ci kei mang ci dan a, a tui om omna, ahi lam a mun le, ahi lam a tai kawikawi, a tuak suk leuleu, tai suk kawikawi ci dan a, hi ding hi ci na, khau muak kong gen bang, tua khit ciang a bang, kong dot, kong dot, kong pukpi nop khat a bang ngai hiam ci le. Adam le Eva te pen Eden huan pan a kong pia. A zite uh kuate hing hiam ci. Kong kikum le. Koi pan hing hiam. Tua le, Adam le Eva kihawlkhia a zite uh na cih ciang amau hiam numei le pasal ci le a zite uh bang maw? A tate zite maw? A tate zite, a mote koi pan a la hi. Hi zaw deuh ei tua. Siapa dot mate hi tuicin, pa tuicin te, a kuam bek hi ci khat mate. Dot na khat hi. Piancilna lian 7 a neu 19 pan 20 na en le, mual liante tungah tui pen pi 20 le pi nih om lai ci mate. Ni a tua pen mual liante tungah tui pi 20 le pi nih om lai ci le. A mun bek hi thei le, i bang hi. Kuam bek, a kuam, a kuam le lo ding mate, ina leitung bup ding hi cih kei upna maw. Tua khit ciang ina den a i siapa i dot mate. Ina Piancilna lian 7 a neu 23 na mah en suk le hang. Mihing gan in nuntakna nei khempeuh Pasian in khiat hi ci. Gan, ngasate in zong nuntakna nei hi ve maw. Ina, ngasate in zong nuntakna nei ahih leh, Pasian in a hiah nuntakna nei khempeuh, tengkua sung lo a om khempeuh maw, Pasian in phiat hi ci ahih teh, ngasate zong pen Pasian in si ding, sisak hi ding hi ci. Kei i upmawhna maw, kei na upmawhna tua khat ding ci na, ina. Kei ciang siapa zong kian zong nang gen, na ka zong gen a hi ci na. Hi teng a bang phawksak hiam cih leh, Noah tembaw a bawlsak pen hotkhiat nading mate, hotkhiat nading hi na. Hih hotkhiat nading ahih manin ah, tua tembaw sungah a om lo peuhmah in ah hotkhiatna ngah lo in ah simang ding hi cih. Kei i muhna maw, kei i ngaihsutna hi na. Eite zong mate, hotkhiatna i ngah kei a mate, hotkhiatna i ngah kei a leh beimang ding hi, hotkhiatna ngah lo mate. Siatna khempeuh ci mate, tua pen a tawntung ci bang om thei lo mate, nungta tawntung ci bang om thei lo hi ci. Kei i muhna hi na, den a Kain le Adam tate mate. Adam mote. Hi na. Kei i muhna dan ci hi maw. Kei i muhna dan tek gen pan le. Hi na. Le ka zak ngei, ka zak ngei tungtawn mah kong hopsam maw. Hi na hi, i Kain te i mote mate. Hi na tuate pen a ta, tua hun lai pen mihing dang om lo in ah, a tate, a tate maw. Hi na amau i tate ki, amau i, a tate dang pen kigen lo mate. Hi na a dang kigen lo in ah, ahi zongin ah, amau i tate, tate pen a kigen lo tua pan in ah, mihing khang lo in tua hi ci ken tua teng. Tomcim in ah mong gen nuam tak ngei in ah me le. Ganhing khempeuh ci pen Pasian in sep thei lo ni ci a, ka ci le la kei bang maw. Ganhing khempeuh, ganhing khempeuh ci a, Pasian in sep thei lo ni. Hang hi pen a pen, la siangtho siang pen nuntakna a nei khempeuh phiat hi ci a, kei bang ngasate pen sia uh. Ci la hi bang ei. Dena suang maivai, ken hong gen leng, Pasian a maisa bawl hi lel lo diam ci nuam zaw hi. Bang ci leh Pasian na khempeuh picingsa bawl ahih teh maw. Tui luan man zong hi ken ci a maisa bawl lel in teh. Tua ciang a utna peuhpeuh om thei lel ding hi. Tua pen kei muhna ci ni. Tua ciang tua Adam mote pen Lai Siangtho sungah hua hun lai-a mi om khempeuh min ki-at lo hi, ci pen kei upna le kei sandan hi. Mah tawh, mi om khempeuh min ki-at lo ahih teh, a dang zong om ding hi. Cin a tom mahmah in dawng ning ei. Lungdam ei. Kei zong ka hoihsak khat hong dawng ni, siapa dotna pen, ngasa pen tembaw sungah lut a lut ci lo hi maw. A bokvak ganhing le, hih tengah a bokvak gamsa vasa a bokvak ganhingte ci maw. Tuate ci ahih cianga tui sungate bel gen kha lo hi. Tua ciang tui sungate pen si lo ding hi ka cihna. Tui sungate pen tembaw sungah lut a gen kha lo. Tua banah Topa Jesu in ah khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh mi 5000 vak ciangin ah, tua ngasa tawn nih cih pen ngasa kigo in ah a si taksak cih om lo ve. Bang hang amau ngasa, tuhunte zong ngasa go in a si taksak cih om lo in a puma kine thei ve. Tua pen bang hiam cih nidanga ka dot ngei hi in ah sangkah lai. Ngasa i cih pen sivot ganhing hi in ah, mihing i cih pen silum ganhing hi in maw. Tua pen ngasa le mihing ganhingte a kibat lohna nam khat tua hang hi inteh ka cih ka san hi in. Tuate tua zah ci ni in ah, kikum leng i kikup ding tam lai mate. In ah ahi hangin ah tua zah ci phot ni in ah, hih tembaw vai in ah Topa Jesu hong pai ciang hehpihna kong kikhak ciang en thei nai lo ding, i theih nai lo hanga hehpihna kong kikhak khin hi ta. Gimna nam sagih hong paipai ding, tua khit teh en thei pan Topa Jesu hong kum ciang tua hunte bangmah kisik theihna om nawn lo. Ahih manin ei a dinga tuhun pen hehpihna kong kihon laitak hi maw. Tua pen i phawk tawntung ding. Lesson kician tak a hong makaihsak Sia Khupi tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah kam nga simna le Pasian min phatna naupangte tungah pan a ngai hi ni. Kam nga simna ahi zongin ah Pasian min phatna hong neisak ahi Sabbath School naupangte tungah lungdam mahmah hang. Tua bek tham lo in makaihsak siamahte tungah zong lungdam mahmah hang. Topa in a kibangin thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah maikal hun sehna hong nei dingin ah, maikal ciangin ah chairman hong sepsak dingin ah Tang Thang Pu, Lapawl, Mallory Nupi Teng, Mission News, Lian Neu, Solo Ngaih Cing, Lesson Sia Cin Ngaih, tua teng hi ding hi. Tu-in ah nau-amna hun hong a hong hi ni. Happy Sabbath. Topa'n hun nuam, hun kilawm tak mai hong pia a, mailam hun ah zong hih sangin ah a nuam zaw le a suakta zaw maw, biakpiakna lawmte dan le nidang lai hun bang ci mai ni maw, suakta taka hih natna satnate, lungkhamna om nawn lo in ah suakta taka biakpiakna hunte mailam hun ah hong piak ding lametna lianpi nei hi. Tu-in ah nau-apna i nei nuam a, i nau min pen Lia Vung Lam Lian, a pa Khup Khan Thang, a nu Nu Cing Lam Lun hi in ah, a suah ni, ni 13, kha 10, 2021. Ni 13, kha 10, 2021 hi. Hehpihna tawh a mailam hong pai thei leh. Pa Khup Khan bel off ngah thei lo in ah, amah zong nungsung teng accident tuak ci mai ni. A nasepna pan a nin hih dustbin sung pen a sawksuk. A nin tampi a neihte tua a sawksuk a le a hiam khat in ah hih teng a na nak at in ah a thagui, a sihuipi pen tatsak mawk ahihte tua a nat luat loh hang a zato a va pai. Zato pan a tua teng peh nai 3 nai 4 sung bang sawt ci mawk ahi ve in ah, tua hi in ah kha khat val bang tawlnga in ah om in ah tun nasep a ngah kik hi in ah Topa'n damna hoihtak hong pia kik ahih manin ah lungdam hang. I naungek pen gol pian ta ih teh mate, ngai lo ding ahih teh, hih dan in ah ap ni in ah tua hi kei leh bel thunget kawm a fighting khawng i neih khak ding. Naungek a tei khin pen maw. Kei leh lungdam hang ei. Tate i cih pen ei deih hun a a piang ziauziau hi lo a maw, tua ciangin ah pasal, a kikte numei cih dan a teel ziauziau thei lah hi peuhmah lo. Topa i hong piak hi maw. Late 127 a neu 3-na bang ci hiam cih leh, en in, tate pen Topa hong piak letsong hi a, naubu pan a piangte pen a thupha ahi hi. Mi khat in a khangno lai-a a neih a tate pen galhangpa khut sunga thaltangte tawh a kibang ahi hi. Ute naute, tuni in ah Pasian i letsong, i thupha lian penpen in ah i sung pan a a suak i tate hi maw, i tate hi. Tuni in ah Lia Vung Lam Lian, Lia Vung Lam Lian, Nu Vung mate, hiah i Lun Bawi i nu pen hih teng ah a kum tua i khua hun siat teng tawh ciah thei lo e maw, om suaksuak phot in ah. Tuate khatvei a ciah sawm zong senpi lo. Ahi hang khatveivei te kamsia i cih hangin ah, hiah a tunu ama min phuak ngiat ding mu in ah, lungkim taka min phuak, nau min phuahna khawng zong hun nuam khat bawl in ah, tua khit ciangin ah a na ciahsan cidam takin ah inn tung kik ta mate. In ah Nu Vung zong tu laitakin a phawk hang. Ama i lungkim taka a phuah hi, Lia Vung Lam Lian, tuni in ah Topa mai-ah ap ding hi hang. Thungetna nei ni leh. A siangtho vanglian ka biak ka Topa, ka nuntakna cing lo tak vuah Topa Pasian, nangman nong ompih zel a, a diakdiakin ah Pa Khup Khante innkuan ah Topa nangmah na hoih hi. Hun khat lai-in ah gammang in ah leitung nopsaknate siatna tawh kidim hi phial mah leh Topa, nangman hong puahphatsak in ah, a ngeina sangah hoih zaw phial in ah na tapa nangman nong puahphatsak a, zi hoih tak le Topa Pasian aw, tano hoih takte Topa nangman nong guan a, tuni in ah Topa Pasian aw, tano ahi Vung Lam Lian, Pa Khup Khan le Nu Lun Bawi sung panin ah Topa kha thak nong piak manin ah nangma tungah a thakin ah lungdam thu kong ko uh hi. Ko hoih man hi lo, ko siam man hi lo, ko pil man hi lo, Topa Pasian, nangman hih innkuan sunga dingin ah Topa na piak thupha tano tuni-in ah Topa Pasian na mai-ah kong paipih uh hi. Kote bangmah hi lo hi ung. Pilna siamna ahi zongin ah Topa nei lo hi ung. Himah leh Topa, kong paipih kik uh ka tano uh Lia Vung Lam Lian, nangman lampi man ah Topa Pasian hong khasak a, taklam veilam pial het lo in ah Topa, nangmah mitsuan ah a kalsuan thei dingin ah Topa, nu le pate kiangah zong Topa Pasian nangman thuhilh siamna, makaih siamnate hong gotsak ta in. Hih tano Topa Pasian, a nupa adingin ah a ki-itna a khangsak, nangma tungah lungdam thu a kohna uh bulpui le innkuan adingin ah mailam hun lametna a tangsak aksino Topa nangman hong suaksak ta in. A nuntakna nangma minthanna ngiatin ah Topa Pasian nangman hong zatsak a, lungdam taka Topa nong pai kik ni ciangin ah, o Topa, nangmah tawh vangam lungdam taka a zuan thei dingin ah Topa, hih na tano lampial het lo in ah nong kepsak nang le nangma minthanna nong zatsak nang tuni-in ah nangma khut sungah kong ap uh hi. A pa mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Damnate na piak khit ciangin ah sep le bawlnate zom a, innkuan nuamtak Topa Pasian nangman hong dinsak a, nangma deihna, na hoihna, na itnate a innkuan sungah nangman na picin tohsak zel nang Jesu min tawh lungdam ko kawm naihpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang e le, Topa in thupha hong pia hen aw le. Hunpite kipan nuam i hih manin ah Topa in siangtho sungah om hi cih biaksapna nei ni maw? Topa in siangtho sungah om hi. Topa in siangtho sungah om hi. Dai dide in om ta in. Dai dide in om ta un a mai-ah. Dai dide vekpi in ding ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung ah zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Van a sang bel a om kong biak uh Topa aw, nong hehpihnate hang in ah tuni Sabbath siangtho hun pha te ah hih bang na sun hun pia nangmah itna thute kikum thei in ah hun pha nong ngahsaknate hang in ah lungdam kong ko ung. Tuni in Topa ka hun zatna khempeuhte ahi zongin ah nangmah i thu manphate kikum nangte ahi zongin ah Kha Siangtho tawh nong makaih a nong ngolsopih nangte in hih thu khempeuh mun nang suan hong nei lo Topa i sung suang hen Topa aw. Amen. Happy Sabbath. Tuni Topa in thupha hong pia in ah ama Sabbath ni siangthote cidam takin hong dawnsak thei manin ah Topa tungah lungdamna ko masa hang. Hong pai mimal kim zong Topa in kha thupha tawh kidimin inn lam zuansak ciat ta hen. Lai Siangtho simna mun khat nei ning. Isaiah lian 66 a neu 23na hong sim ning ei. Khadet khat pan khadet khat, Sabbath khat pan Sabbath khat, keimah bia dingin Jerusalem ah mi khempeuh hong pai ding uh hi, Topa in ci hi. Topa in a thu siangtho i simnate a telkim ciatin thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho zong khat le khat kibang lo mate. Lai Siangtho dangte ah bang khadet khat pan khadet khat keimah bia dingin ci ziau. A yang hi tengah Sabbath pa mate. In nakpi takin ah lungdam hang. Pawlpi sungah natna satnate om lo in ah mate, cidam taka tuni ciang thupha hong pia Topa ahih manin ah lungdam mahmah hang. Tuni pen hun uk ding pen Pa Mang hi in ah, in lai khawng a nat tu ta le zong na en hen la, nidang ciang hih theih lohna khat i neih a le mate, ni khat ni nih khawng kigen khol pong leng nuam e maw. In a hang khat veivei e a pen tua dan phekphek zong nop, a nopna khat om zel e maw. In kei dinai le sin teng bang tuni a kong din hang ngaihsunsun e. Ka dot nop tampi tak om lai in lawmpan khak ziau lai lai in ah, mailam ah zong kikum ziahziah lai ni cih tua zong zasak ing ei. In ah patna la ding in ah ZBC 240 lam a kaite na en khol hen la. Tuni mate, ka kikhop cil ni hi ci a, hong kikhawm kha i om kha zenzen na guai. Tua hi kei leh lah sawt pian ta hi ciang a cih khat ahi zong e. Om sam lo maw? Lungdam hang ei. Mailam ah zong a kikhawm tangtang dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. ZBC 240na lam a kaite makaihna tawh san in. Sia Thawng hong pan hi nawk hen, hi a aw tel lian kei. Zinpa kong kianga om hi, lusak in, tamveipi hong pai zo hi, lusak in, a pai pan lutna pia in, Siangtho Topa lusak in. Vantung le leitung hong bawl a, mihingte hong bawl khit ciangin hoih mahmah hi ci-a itna hong lak ka biak ka Pasian, tuni na Sabbath ni ni siangtho ah na tanote nangmah maipha zong dingin ah Topa kong pai uh hi. Ka hihna bangbang un ah Topa Pasian hong pai ung. Ka mawhna ka khelhnate uh Topa Pasian nangman hong maisak ta in. Ni guk sung ka sep ka bawlna uh, ka tawlna tha khempeuhte uh le Topa Pasian, ka haksatna ka dahna khempeuhte ahi zong ka lungkhamnate nangma kiangah kong tun uh hi. Topa Pasian nangman hong tawldamsak in ah tuni in ah nangma ang sungah Topa hong khawlsak ta in. Topa Pasian, hih takah hong pai na tanote khempeuh nangman thupha hong piaksak inla, tuni in ah Topa nangma ading hunte a piakna tungtawn in ah guaksuak het lo in ah na thute ka ngaihna vuah ahi zongin ah, nangma phatna late ka saknate vuah kha tha taksa thate hong dimsak in ah lungdam takin ah inn lam hong zuansak kim in. Topa, ka pianna ka leitang uh, Topa Pasian, kumpite le mipite ahi zongin ah Topa, kidona kithahnate tampi tak om in ah om hi. Nangma deih le Topa nangma i thupiak kumpi hoih Topa Pasian nangman hong guan inla, ka gam hong cidamsak in ah hong daisak in. Itna tawh Topa Pasian hong kidim a, nangma nasepna mun nuam hong suaksak in. Topa Pasian, kote galtai in ah ka om laitak un ah kote hong cing hong kem ahi Malaysia kumpi mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak in. A gelna hihna khempeuh vuah Topa Pasian nangman ompih in na makaih nang, a leitang mahmah thupha pia a, nangman na ompih nang le Topa Pasian aw, hih thuphate ko a gambelte nangawn in ah Topa Pasian aw ngah kha a, UN te zong Topa nangman thupha pia a, Topa Pasian amaute tungtawn in ah gamthumnate tung thei a, ka kisapna bangkim vuah Topa Pasian aw hong van hong huh hong panpih thei dingin ah nangman thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian lungdam ung ei. Tu laitakin ah Topa dam lo mun tuamtuam a omte om hi. Tua lak panin ah Topa Pasian, Siamah Lian Vung, Nu Thian Nem, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Siamah Hau Nu, Pa Thang Khan Lal, Tang Sangpi, Pi Eng i te i zong in ah Topa, biakpiakna hi takah hong pai zo lo Topa, Nu Lo Lun te innkuan, Pa Mang te innkuan ahi zongin ah Topa, a tuamtuam hong gen lo ka pawlpi mite Topa dam lo om ding hi. Damna Pasian Topa nangmah na hi a, Sabbath ni in ah ka Topa Jesu in ah mi tampi a damsaknate in Sabbath ni manphatna a damte adingin ah Topa nangman na muhsak mah bangin ah tuni in ah hih dam lote in ah na Sabbath ni nuamtaka Topa Pasian aw zang a, pumpi taksa thupha lianpi damna a ngah theih nangin ah Topa damna Pasian nangman na sem in ah na tanote hong damsak ta in. Nangman thupha hong piaksak in, nangman hong kepsak in. Bek tham lo in ah Topa pawlpi sungah naupai ahi Nu Cing Kang, Nu Khan Cing, Nu Zam Nu, Nu Khawm Nu, Nu Man Pi, Nu Mang San Kim, Nu Lun Kok, Nu Gel Cing, Nu Cing Sawm le Nu Kang Nu. A dangte zong om lai kha ding hi. Topa Pasian, nangman Topa a naupaite uh dampih a, cidam takin a suak theih nangin ah nangman thupha pia a, bek tham lo in ah sum le paite zong a kicing Jehovah Jireh na hih mah bangin ah Topa nangman hong sik a, cidam takin ah Topa pawlpi mi pung a, nangma mi pung a, nangma a zahtak Pasian ta pung dingin ah nu le pate ei zongin ah a diakdiakin ah nute mahmah nangman thupha hong piaksak ta in. Bek tham lo in ah Topa Pasian, tuni in ah hih bangin ah suakta taka ka om laitak un ah ka sanggampa uh Tang Thang Kap Tuang thong sungah om a, a dangte zong om hi. O Topa Pasian aw, matna tuak ka mipih ka u ka naute Topa sawt lo a suahtak theih nang lampi a honsak thei nangmah na hi. Tu laitakin a omna ka theih loh ka tupa pa mahmah Topa Lian Ngaih Khual a nuntakna Topa nangman hong kepsak a, thongah ahi zongin ah mun khatkhat a omna Topa nangman hong kepsak in ah cidam takin ah hun khat ciangin ah Topa hong kilat nangin ah nangman, o, nangma khut kuak muanhuai sungah kong ap uh a, vai khempeuh ah nangman ompih ta in. Topa Pasian, hihte bek tham lo in ah tuni in ah biakpiakna kong neih nang uah Topa ka hihna bangbang un ah kong pai na sung uah Topa Pasian aw, belhawmte a dim dingin ah Topa nangman na tapa Sia Cin Ngaih tungtawn in ah na thunungtate Topa Pasian hong gotsak a, na tanote adingin ah khalam thupha lianpi hi a, ka biakpiakna sung uah zong Topa sunglam pualam buaina haksatnate om het lo in ah nuamtakin ah na Kha Siangtho tawh kidim kipawl in ah nong zawhpihna Jesu min tawh lungdam ko kawm naihpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Kote hong thumna hong mah in Topa, ko lam hong mah in a hong pia lungnopna. Huam thungetna hong neihsak siapa tungah lungdam hang. Tu-in ah i hunte banin zom to zel ni in ah, i patna lasak pen ka lungsim ah om peuhmah in ah, kei bang za ngei vet lo e. Sia Cin nang teel hi mate. Sia Cin zong tuitang lo thu ka cih dan a, la khawng na sim theih khinkhian in ah, Tedim labu tampi tak thei ka cih leh aman kei theih loh khat na thei kiau in ah. In mipite bang ka et ciang ngasa tui dawn bang ngeingai e maw. Hi ci ziahziah. Lawmten kam cipin hih lamah te khua na kal a, hih ten cipin hih lamah te khua na kal a. Hi ci ziahziah in tha ngah peuhmah in kei bang mailamah a vek a i lot ngah sawn zawh nading hanciam ni maw. Ko khuate khat bang lamdang lua e, Tedim labu limlim na deih na gen nak a le nambat thei ziauziau e. Tua zahna cin kei bang ciamnuih le cih takah nang bel zon olna hi mai te ka ci. A bu khempeuh thei e. Lungdam hang ei. Tu-in ah i hunte banin zom to ni in ah, sumpi hanthotna lamah pai to ni in ah, sumpi hanthotna neihsak in ah, hiah Sia Mang Pu maw, in amah hong gen thute hoihtakah ngai a, hong hanthotna tawh kituak a sum le paite zong a baihsa i koih ding cih tua hong gen nuam ing. Happy Sabbath. Tuni sumpi hanthotna Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Paunak a lian 3 a neu 9 le 10na hong sim nuam ing. Na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, beel dimletin lenggahzu na ni ding hi. Topa'n i simkhiat ama kammal thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho i sim ciangin ah zong gen kikkik kul nawn lo, kitel mahmah maw. I neihsa i anpalte tawh Topa zahtak ding cih in ah, tu-in ah sumpi dong ding, hong kaihkhopsak dingin ah a kiseh a om na, om lo mate. Hong om kei a leh, kua seh ding hia? Sia Khup Pi le Mungkap maw, Pa Mungkap, Jesu min tawh cial ni in ah, tu-in ah, amau hong pai ma in ah tawm khat hong gen lai leng hih, i neihsa i anpalte cih ciangin ah tun hih lai-ah bel anpal kinei lo in ah, ahi hang khasum i san sim in ah mataw, i phal zah ciat ahi zongin ah, i siate ahi zongin ah mataw, tawmta khawng khen zo in ah hi leng tua zong anpal hi pah in kei bang ngaihsun ing. In ah, i neihsa, i hunte ahi zongin ah, i lungsim mahmah ahi zongin ah, a hoih penpen, a hi thei, bang manpha i sak penpen Pasian pia in ah hi leng Topa'n hong guaksuaksak lo ding hi. Tu-in ah, i neihsa i phal zah ciat tawh Topa mai a zong hi ni ci-in ah a kihanthawn hi hang. Tua sumpite i kaihkhop sungin ah Phatna hong saksak dingin ah Kim Neu, Pa Kim Neu, Jesu min tawh a cial hi pah hang ei. Happy Sabbath. Pasian min phatna bang sawt, sawt vei ziahziah nei, sak loh, la sak loh, khialhnate om leh a masa in ah maisak un ci-in ah hong thum masa ing. Hih lei nuntakna a tawntung hi lo napi-in hong piangsak pa i Pasian, mi tampite in phawk lo leitungah minthanna, siatna sungah hun manphate beisa lamlam ding maw? Aw Topa, nong itna le na thuphate sutzaw hi lo nong piaksa lei pumpi tawh, aw leilunna a bei dong na min phat ding lungmang hong sung aw Sian aw. Hunte sia semsem ta, Topa na bawlsa ni khak sihna khempeuh in nang hong phat, na min hong pahtawi uh. Nangmah phat dingin leitung piancil pan na bawl mihingte nunna pha hong pia lai aw. Aw Topa, nong itna le na thuphate sutzaw hi lo nong piaksa lei pumpi tawh, aw leilunna a bei dong na min phat ding lungmang hong sung aw Sian aw. Aw Topa, nong itna le na thuphate sutzaw hi lo nong piaksa lei pumpi tawh, aw leilunna a bei dong na min phat ding lungmang hong sung aw Sian aw. Lungmang hong sung aw Sian aw. Vekpi in ding ngei le. Thupha khempeuh pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung Kha Siangtho. Sumpite ap ni. Itna hehpihna tawh kidim a ka nuntaknate hong kepsak den Topa Pasian aw. Kal khat khit kal khat nangman hong kem in ah Topa, tuni Sabbath ni na ta hizah hong kaikhawm na hih manin na tungah lungdam ung. Topa aw, nangmah bia dinga kong pai uh ciangin ah nong piaksa thupha hi Topa, sawma khatte, sumpite, sawma nihnate ahi zongin, lungdam koh biakpiakna ahi zongin, lawmbawmte ahi zongin ah Topa na mainuai-ah hong lui ung. Nangman a siangtho in hong sansak inla Topa, a kikepna ah ahi zongin hong keppih in. Tua bek tham loh a kizatna ah nangma gam tangzaisak le Topa nangma min a thangsak semsem sum le paite hong suaksak in ci-in Jesu min suangin na khut kuak muanhuai sungah kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hong donsakte le ngapsakte tungah nakpitakin ah lungdam hang. Hunpi lam pai nuam ta ahih manin ah hun zang ding pa Lai Siangtho teelna mun simna hong nei phot ning. Mangmuhna a lian 3, a neu 20. Mangmuhna a lian 3, a neu 20. Kongkhak ah dingin kong ka hong kiu hi. Ka aw za-in kong hong honte kiangah lutin an ka nekhawm ding uh hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Hunpi sam nuam ta ahih manin ah mipite zong mate thungaih dan siam ding. Nung Sabbath ni-a a hun ngah ding a kipan amah bang a lungsim a buai mahmah e maw. Bangteng ka gen ta maw, bangteng ci-a amah a kigingging hi-in ah kal khat sung tawntung a kiginna pen minit 10 khawng ang gen dih maw kai ciah maw. En tua sung pen hoihtaka hak gega ding e maw. I mutsa khawng ngai lo ding maw. In ken den ciang a ihmute ciamteh dingin ang gen setset ding kai maw. Tua ihmu, tua ihmu ci-in gen takpi ding e. Cia thungai melmel lo khawng maw, ken gen setset ding e maw. In tua ahih manin ah thungaih dan siam a mate. In sialpi lo kuan lo a, a kimah a man nei i suahsak ding tua pen nganthawn nuam ing ei. Sialpi lo kuan cih a khiatna i theihna, khangno ten bel thei khol kei ni uh cin, ko ham lam ten ka thei uh hang. Sialpi pen amah lo kuan in ah a pai lam le a ciah lam kibang e. Hici, hici, hici au. Tua dan pen sialpi lo kuan maw. Tua ciah ei zong thu i ciapteh mel kei a, hun man khawng ciang banga bang tengah le gen i cih le bel, aw, kei tuni sialpi lo kuan hi ngei cih. Mate ke lianpi. Le tun hunpi sam ma in ah Dorcas nupite amau na kiging sim mahmah dan hi in ah la pawl khat sam ni ei. Dorcas hi kei in ah, ko deaconess teng mate ka thalakna un ah hih la hong sa nung i, a mal bek mah na na ngaihsak le uh cin maw, sak dan bel hong siam khol kei nung i. Topa ka Pasian ung, gualzo na bukim maw, nang a kipan hong luangkhia. Thu zawhna thak hong puang se. Sin thu-in kigen seng lo, lei-in kilel seng lo, sim zawh loh na hoihna hi. Gualzawhna Topa aw, sangpen Pasian hoih aw, na min ka hong pahtawi uh. Gualzawhna tuihna kawm ko ding na hong luang khia, thupi in a tel le aw. Lono na munte ah tuidam a luanna ah kote na hong pi zel aw. Tangsapna hunte le thawnhauna hunte ah khamuanna na hong pia zel. Gualzawhna Topa aw, sangpen Pasian hoih aw, na min ka hong pahtawi uh. Gualzawhna tuihna kawm ko ding na hong luang khia, thupi in a tel le aw. Gualzawhna Topa aw, sangpen Pasian hoih aw, na min ka hong pahtawi uh. Gualzawhna tuihna kawm ko ding na hong luang khia, thupi in a tel le aw. Siam mahmah uh ei mate. Dorcas le Deacon a mang lai-a na haih vat e. Tua hang hi guai. Kha le tun hun zang ding pa sam nuam hi manin ah, thu hoih tak ngai ning ciamteh ni a ci teng hehpihna tawh ding to ngeingai dih vo le. Hun zang ding pa i sap nadingin ah. Ding ngeingai vo, ding ngeingai vo, no ngaih sawm lo maw? Hun zang ding pa le Kha Siangtho i muakna in ah khutte beng ngeingai ni in ah a man tu kik un cih mah dong mate. Tun hun zang ding pa sam hi ni ei. Lungdam ei. Yep, ken tu kik ni maw. Happy Sabbath. CK a ci limlim bel dang nau le bel a kilawm mate. Zanitak a lawmnu tawh kiho kha lo in ah tua hang hi maw, a lawmnu panmun le na pen dal dawk a sak kha. A gengen mai na kinuak hi in te. Na Lai Siangtho mun khat sim ning maw. Paunak a lian 27 a neu 10. Paunak a lian 27 a neu 10. Na lawmte dang peih kei inla, na pa lawmte dong nangawn lawm bawl in. Na lungkham ciangin na sanggampa va ko kei in. A gamla a om sanggamte sangin a nai-a om i vengpa kimang zaw hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawn i biak Pasian thu hong piaksak ta hen. Tu-in ah Lia Cing nu maw, Pasian min phat ding na sam ni ei. Happy Sabbath. Esther Dear cih la tawh Pasian min phatna nei ning. Lungdam ei, tuni in ah hih bangin ah aw hoih tak tawh la hong sa maw, Pa Kim Neu ahi zongin ah, deacon te zongin ah, Liat Cing nu ahi zongin ah, biak Pasian mailam ah Topa min a phat semsem thei in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni a ka thulu tel bel keima lungsim sungah hong om in cih thulu hi. In ah tulai khuahun en leng hih bangah kikhop theih i lung a dam hia? Nidang khawng in ah neu lai pian in ah Russia gam kitam in ah, a thu tel khol lo hi. Tua tung Russia te Ukraine hong sim tak ciang a lamdang sa in ah, a bangci lawmlawm sim hiam ci a ka ngaihsut tak ciang in ah Russia gam pen i Kawlgam dan mah in ah mual mite tawh ci ni maw, i Kawlgam dan le a Tayanta tawh a kilam ci ni hi in ah Russia pen ngam 15 tawh a dingkhawm, Soviet Union in ah na om in ah, tua lak pan in ah a ding laitak un ah bang thukimna nei hiam cih leh, i pen lungsa cho mah tawh kibang in ah ut thun un ah khenkhia thei, taikhia thei cih thu khun na neu ahih man in ah, tua tawh kituak in ah 1993 kum hiam aw khat in ah amau hong kitam kham suak hi maw. Tua tawh hong kitam khat tak ciang ah Russia zong a nuclear te Ukraine ah tampi tak om in ah cih dan in ah hong kipan toto ci ni maw. Tua tawh hi in ah hih bang in ah buaina hong tun tak ciang in ah, lamdang sa ing. Tua kawmkal ah nidang in ah Pi Lawta pen gam nuam mahmah kigen ci ni maw. I pu i paten zong a zuatna a diakdiak ei Tedim gam pan in ah, khua 60 kim bang in ah a zuatna khua khat hi in ah nuam kisa mahmah hi. Nek le dawn lamsang a kipan in ah a hiang in ah tu lai tu hun laitak in ah galtai in ah ki-om hi. Hihte a ngeina hong kisa kha thei hi maw, a ngeina kisa kha thei hi. In ah tua tak ciang in ah nidang in ah, nidang ci sai la sawt nai lo kum 4 kum 5 khawng in ah IS te lang lai in ah bang ngaihsun hiam cih leh hih ah ta IS te gitloh dan aw e ci in ah ngaihsun hi. Tua tak ngaihsun tak ciang in ah hih IS te gitloh mah tawh kibang in ah sang na sia zaw phial hiam? I Zogam ah gitlohna hong om tak ciang in ah lamdang sa leuleu hi. Thu tampi tak nidang in ah thu a kigen ciang in ah, gamdang vive kigen in ah om a. A hiang tu in ah i Zomi sung thu gen leng Jesu hong pai ding nai, a naina thu pen i Zomi sungah zong gen leng gen cim thei nawn lo mate, mite siatna. In ah i lesson mahmah in ah bang ci hi a, Noah tuicin tungna mawhnate tun zong bang ci kibawlbawl, tua sang lipkhap huai zaw hiam? Phamawhsak kei nawn khol lo mate, i lungtupna ding hi po leh cih khawng om hi. Hi in ah a hiang in ah Pasian thu um ten Pasian kihta leng i gamtat dan ding Pasian hong gen lel hi maw. Hi in ah tuni i nuntakna sungah Topa i letsak ding a thupitna le Jesu naina thu, a thupitna thu kong gen nuam hi maw. Tua ahih manin ah tuni in ah hih i nuntakna sungah thupiangte i et tak ciangin ah hunte nai mahmah ta. Hun tawpna i a tawpna khan ah kiom ta cih ding hi ta maw. Hun sia mahmah ta hi. Hi-in ah hihte i et tak ciangin ah leitungah hun sia mahmah ahihna tawh kimu hi. Dotna khat dong nuam ing ei. I pawlpi sungah nungak le tangval kei te tam mahmah sang maw. Tua lakah Pa CK bangin ah tangvalte nungakte a hawm thawh tam peuhmah hi maw. Lawm bawng maban nei lo. Mopawi bua lak thei mahmah. Ci, a hanghang tawh bang tawh maw. Om mahmah in ah. In ah amah dong masa phat ni maw. Haksa mahmah lo ci, hehpihna tawh dong ding zong lam in hang maw. Pawlpi sungah hong kikhawm nungak le tangval koi tam zaw nam? Dena, Pa CK ci ni maw. Nidang in ah, ahi zong, nidang in ah ci ni maw. Nang i tamsak dan hi bang hiam ci, nang nungak le tangval tamsa ni ciang a maw. Koi tam zaw nam ciang dong hi ngei. Tangval tam ka sa hi ci. A man le man lo, thei pen ni mate. Man lo ci maw. Kikhawm pen nungak tam zaw pian zaw maw, tam zaw kei muh dan ah. Nungak pen dawl thum bang a kikhen thei e. Tangval pen senior pi, pi le senior le senior om lai maw. Ci dan in ah. Tua zong man thei kha lo hi in ci na maw. Tua le siamah Muangtong om na. Muangtong nu, Muangtong nu om na le. Siamah Muangtong bang ci khat zel ling na. Amah pen nungak le tangvalte a ding na a nu le a pa dan a nei hi na maw. In ah nungak le tangval pen kikholh dan siam sa mahmah e, ek mahmah maw. Kei zong kei tawh kituak a ka kum tawm lai dang tua dan om le ci-in ah, ka lunghulh tam mahmah hi. Zong kipawl dan siam sa zong kingai thei mahmah hi. In ah ka lungsim ah hih tegel kingaih dan ten hih tangval le nungakte i kilawmtat dan ten a kua siam zaw dam cih khat dotna hong om e. Tua nungakte bang kibawl dan siam mahmah, tangval tang siam mahmah, khen ding dan haksa mahmah e maw. Na an dot loh phamawh ahih man na hong dong ing ei, hehpihna tawh kua kingai thei zaw sa na hiam maw? Dawng haksa pian na kilawm. Dawng hak a sak a le Sia Thum hong dawngsak hen aw le. Nungak le tangvalte kikholh dan, kilawmtat dan, kua a nih uh a va siam tuaktuak e, a khat gen loh phamawh hong kici leh. Kua siamsa zaw kikholh dan, kilawmtat dan. Tangvalte siam zaw ci maw. Ang siam mawng tawng gen le nungakte ci ding maw. Kei zong kidong le bel nungakte siamsa zaw. Bang hang hiam cih leh, a hang maw, ken gen ning ei. Lockdown lai in ah, siate in ah khat bek hawh kha e. Tua lai in ah Nu Cing tawh, Zo Ngiak tawh, Ngaih Cing hiam, Lian Nu a pa hiam thei lo. Amau teng kum 2 bang hiam, kum 1 val bang kimu lo in ah nuamsa lua in ah bang ci, la sa ngei ngai mate. U Ngaih Cing bang la sa thei khol lo ka ci bang. Hong khuang kalkal kei e. Nak siam thei peuhmah maw. In ah tua banah hih a kipawl dan uh, i nopna dahnate a zong hong kikholh dante siamsa e. Tua tak ciangin ah Mawimawi birthday hong bawlsak tak uh ciangin ah bang hi nam maw a birthday uh ah, bang pia bawl nam maw ci-in a ken leh bangmah lah hi tuan sam lo maw, hih singgah khawng ne khawm in ah. Tua a kilawmtat a kibawl dan uh, bang ci a kilungdampih dante, a kidahpih dante ka muh tak ciangin ah siamsa mahmah e maw, thupi theisa mahmah in kilawmtat dan siamsa mahmah e. Tua tak ciangin ah tangval lamte zong dawi tuan lo maw. Ko ua lam ah ka kikhop lai uh pen kei lianpite pawl bang bel nisa lak a man zaih uk mahmah in ah maw. Kei lianpi nang hi zah ta kipia zo maw, thupi tak cei ci-in ah kin taisan nia ve, ngak zo lo maw. Hi in ah tua dan mah a lawm teng mah tawh khat dei. Hih Maruri buta pen nong theih ding uh ah hong pai lote maw, hong pai ngei lote in ah lamdang sa nu ci-in ah zingsang bang bel mi a kiphul ziazia phim le khau bang hi in ah maw, sun khawng na sia lua. Hih lamah bus stand hi in ah a pusuakna limlim guk bang om e maw. Mun guk bang paina om e. Tua in ah maw kapite tawh khat dei bang hun hiam maw tel lian keng in ah na pai dan uh le kilawm. Kei lianpite om lo ve sia lam. Taw ci mai ni mah i lak pan in ah khuata mahmah e. Mawtaw ging zong a zau na maw ka ti ding. Tua pen ua butang tung lian ciangah mi din a ka in a kiphul zia e. A kiphul tak ciangah kei lianpi mang hiau mawk. Tua ciang mangpi in ah bangbang hi leh kapi nang hi lai lak a le pen i zang ci. Buta a zong le mu pah belbel maw. Den a kei la na a pusuakna guk om i ciangah. Kei lianpi zong a mai-ah a vom khat a zui hi inteh, kapi nang zui hi inteh thei lo maw. Zui khial dan le kilawm. Den ciang man zaih ding ci lo lo. Kapi in kei vom luang ci lo lo maw. Ut lo. Man sungah a vom kilang lo kha inteh cih khawng maw. Hi in ah maw zong kihehsuah dektak kilawm ta lua mate. A kikholh dante uh kai ciang in ah thupi sa mahmah hi. Hih dan a kikholh thei pen maw, i lungsim takpi tawh i kikholh mah hiam maw, kikholh suak meng. Bang hiam cih leh leitungah lawm nei loh pen a nopna haksa mahmah hi. Lawmte khat bang, ei mite khat bang om hiam cih leh zu dawn thei e. Zu dawn in ah mi khat om leh a lungkim hiau. Pawipi ci zo hi maw, mi kisamsak nawn lo. Goi ei ai leh ei bek nuam i sa lel hia, Malaysia bang pen gen hi ci leng. Na kisiam zingsang kicia, zingsang kuan nitak kicia in ah lawm nei lo hang zong phamawh lo phial mate. Vak lo hang zong phamawh lo, senpi mahmah. Eng lawm a thupi mah hiam? Den a ei mi khat zu dawn thei khat in ah mi khat om leh a lungkim mahmah lel hi. Ang khat lo lo bang hiam cih leh mopawi siam ding ci-in a lawmpa in, ko pai ding hiam cih leh mopawi siam ding ci. A kua mopawi ci? Ka u i lawm i u i mopawi ci. A u i lawm i u i mopawi. Tua dan om dia. Ei lakah mopawi om leh kua om masa pen ding hia le? Sial Tuang maw? Pastor Sakkul khat hi ka mate. Tua dan leh ka u i lawm i u i lawm i mopawi ah siam ding ci. Tua dong ciang lawm a bawl. Den a i Lai Siangtho simna bang ci ci hia? Na lawmte dong peuh kei la, na pa i lawmte nangawn bang ci a, lawm in bawl in ci. I bawl takpi hia le en. Lai Siangtho ci ahi aw. Lai Siangtho ci. Tun ken te na bang na, YouTube tawh sum zong ding bang hi le hang. YouTube tawh sum zong ding bang le hang. Bang kisam. Lawm neih dan siam kul mahmah hi. Tua i lawmte i like hong piakna tawh, comment piakna tawh, share sakna tawh sum a kimu ahi ve. Tua hi na hih lai-ah tua lawm bawl i siamna, lawm nei lo i nuntak zia haksa mahmah hi. Ina Mangte khat i gen bawl, a min bel mangngilh pak ing na. Bang ci-in ah lawm bawl hiam ci-in ah a genna bang hiam cih leh, kha nih sung in ah ci maw, kha nih sung in ah, pawlkhat ten bang ci ngai ci, kha nih sung in ah ei hoih tak om ding, genta sum nei pian ding, tua dan tua dan om ding na, tua mi lawm bawl ding. A sakha om hi maw. Ahi, ama genna bang ci gen hiam cih leh, na kithuahpih, na kituakpihte limtak in ah ho in ci. Maw, tuni in ah i kimuhpih hih lai-ah bang, i kikholhpihte limtak a ho ding. Tua in ah lawm bawl nading in ah hoih penpen hi ci. Ina, i nasepna nangawn ah lawm nei kei leng baih het lo hi. Naseppihte tawh kilem kei leng baih het lo. Lai Siangtho sung bang ci om cia, Hebru sung hong ah, mi tawh kilem thei ding in ah na hanciam in. Ci maw, mi tawh i kilem thei ding hanciam ding in ah gen hi. Tua kilem thei ding cia bang ci a, i sanggamte nangawn zong bang ci a, zu ne sa ne zong om thei, i sanggamte innkuanpih hi mawk ve. Tua innkuanpih lungsim neihna in ah kilemna hong piak thei ahihna kimu hi. Tua manin ah hih lawm i a thupitna pen bang ci, tun ciang in ah sum zong pai zong na, leitung nuntakna zong na, sep le bawlna lawm i neih kei leh ei bek kingamtang thei lo hi. Ka nasep tawpna ci ni mah hi, sai, tu new start ci-in ah tua pen sai neu khat ahi ve. Sai ah lut pen mi thum bang om mawk ahi ve. Ei ngaihsutna mi khat hong sem in de ka ci hi ve. Hi na hih Sente na sipuai zong uh tak ciangah, sai ah lut ngeingai. Na tua na sem uh maw, kilawm hi na, kilawm ta kimuang na tua bang na sem uh hi. Hi na hih nasepnate na thupi mahmah maw. Lai Siangtho sung i et tak ciang na lawm David le Jonathan ci-in ah kigelh hi. A zenzen ah David in ah Jonathan bang lawm khat na nei kei kha leh haksatna tampi tak tuak ding hi. Hih telkikna bang hiam cih leh David in ah it mahmah, Jonathan it mahmah. Saul in ah a tapa kiangah, Jonathan aw, bangci lawmlawm na hiam? David om lai sian ah nang kumpi sem thei lo ding hi teh ci. Jonathan koi ciang teng it hiam cih leh David kiangah nang lian ding a, nang i khit ciang kei ci-in ah na gen hi. A lawmpa ding in ah bangzah ta in ah it hiam? David in ah a kahtam, kahtam ci-in bang tamlawhna bangci na gen hiam cih leh, Jonathan hong itna pen ci, numeite hong itna sangin ah lianzaw lai hi ci. Lianzaw lai hi maw. Nak lian mahmah hi maw. A kumpi gam, ama tang ding a bangci a, a zah kahto ding nangawn a ut lai hi. Hi na, hih zah ta lawm hi na. Tua ciang na, tua dan lawm hoih na nei a man na, David in ah hamphatna tampi tak om hi. A zenzen ah David in Jonathan bang lawm nei kei leh, tuni i ngaihsutna bang lut ding hia leh, tuni in ah i nek zong nate ah, i do pai theih lohna zong bang hiam? Lawm i neih loh man maw? Lawm hoih i neih loh man maw? Hong pattah ding lawm i neih loh man maw? Hih hong ngaihsut huai mahmah maw? Bang hiam cih leh, dena ka gen sa mah bang a, mi a khangtote in ah lawm hoih na nei, tua tawh na sem khawm uh, saya lut khawm uh. A huan ngui uh pen nih le thum pan a huan ngui la, tua na khangto uh maw? Hih lawm hoihna thupi hi. Hih i et tak ciang in ah leitung i nuntakna ah, i nek zongna ah, i khuasakna ah, i kalsuanna ah lawm neih a thupi mahmah hi. Lawm nei lo a i om leh tuni in ah mi sang in ah niamzaw ding. Lawm hoih nei lo a i om leh i daupaina tawm mahmah ding hi. Tua manin ah Lai Siangtho in ah na pa i lawmte nangawn lawm bawl ing ci a manin ah tuni in ah i bawl thei mah hiam? Paunak khat ah bang gen hiam cih leh, nang lawm bangzah nei ci, khat tawm lua ci. Gal bangzah nei, khat tam lua ci maw. Tua hi tak ciang in ah i lawm i neih dingin ah a thupi mahmah hi. Tua lawm i bawl nadingin ah zong i siam kul hi. Mi ma et zong i siam kul hi. Pawlkhatte mi ma et bang ma et hiam ci. Mi a hauh khit ciang ma et om hi ci maw. A zong pawlkhatte bang ci. Hih ngalkap pa pen ci maw, hih Kawlgam lam ah kigen tak ciang ah, hih pa pen, hih kumpi nasem pa pen bang ci, lawm ding tak hi, pattah tak hi, a za khangto ding ci-in ah, amah i haksat laitakin ah bang ci? Va huh hi ci. Tua hi leh nidang ciangin ah bang ci? Amah i tua a haksat laitak i huh khak pen na mangngilh nawn lo in ah, a zangkhang ciangin ah, ama tung pan huhna, i deihna khat peuhpeuh kingen thei hi ci. Pawlkhatte le lawm i, a hauh khit tak ciang bang ci? Ma et uh hi ci. A hauh khit tak ciang ma et tak ciang bang ci ci a? Aman bangmah ei ma et hang kisamsa nawn lo hi ci maw. Hi na, hi hong na lawmbawl siamte i a thupitna. Hi na, hi na leitung ci le sa nuntakna i nei loh phamawh, ahi mah bangin ah kha lamah zong en ni maw, kha lamah. Tuni-in ah Jesu pen i lawm hoih hi ci-in ah i sang thei diam? La bang ci, i lawm hoih pen Jesu hi ci. Lawm hoih cih tak ciang bang ci a? I dahna, i nopna, mate, nungakte bang le ka lawmpa tua hi ven ci-a kigen mate. A tangvalte le ka lawmnu ding tua hi bang ci. I gen gamna le i lawmte tawh i gen gamna kei lawm hoih nei nai lo cihna hi aw. Hi na, bang hiam cih leh tua Jesu a theite na, ni khat John a lian 4-na sungah bang om hiam cih leh Jesu le Samari numeinu thu om hi. Samari khua i gen tak ciang bang om hiam cih leh amau pen Rehoboam hun a kipan ah Israel gam khen nih kisuan ah, saklam le khanglam ci ni maw, leitung lam le leilam kisuan ah, tua leilu lam a om teng ci ni, khen nih a om in ah. Tuate in ah amau pen Judah mite a dingin ah, Judah mite biakinn a lam kik tak ciangin ah a nawngkaisak mahmahte hi a. Amau pen uih le keel a bang a kilem vet lo hi maw. Hi na, ahi hangin ah Topa Jesu in ah hih bangin ah Samari khua hong nawt loh phamawh maw, Judah gam pan ah Galilee pai ding ahih manin ah tua Samari lam hong tawn uh hi. Hong tot tak ciangin ah bang om hiam cih leh tuikhuk ngei ah numeinu tawh hong kiho uh. Hong kiho tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh numeinu i a thu teng thei. Numeinu in ah a khua sungah paikhia in ah, Jesu thu na gen. A gen tak ciangin ah Samari khua mite pai uh hi ci. Koi tuni-in ah hih lai-ah kong dot dot khap na lungsim vang dawng en la. Vai pai ding khat lam na bang ngeu hia? Khualzin ding nak gen, khualzin ding maw, khualzin ding khat lam na bang ngeu hia, na pai sawm na tung nai lo na lam na bang ngeu hiam? Hih lai et tak ciangin ah Topa Jesu in ah amah Galilee gam pai ding hi in ah, tua ei lamdan le bang ci a, zing an nek nading mate, an huan ding a khawl pak na uh ah. Samari te in ah bang ci, Jesu thu a kigen tak ciang, hua pai in ah va muh tak ciang bang ci a, tam in ah, a tam ding in ah kun hi ci. Hih lai-ah Jesu hong tam in ci-in ah kun hi ci. Tua tak ciangin ah lam pai lai ding a kithawi an le uan pak Jesu in ah ni bangzah tam ci a, ni nih tam hi ci. Ni nih tam hi ci. Hih lai ka ngaihsut tak bang hiam cih, tuni Jesu na sam nai hiam? Na sam taktak hiam? Tena i Lai Siangtho sim ni maw. Kongkhak ah dingin kong ka hong kiu hi. Ka aw za-in kong hongte kiangah lutin an ka ne khawm ding uh hi. Mangmuhna a lian 3 neu 20. Hih lai-ah Topa in ah a vai teng nusia liangin ah tua Samari khua zan nih tam phot zen hi. Bang hang? Amah kisam hi ve. Tuni i sam takpi hiam? Bang hang Samari khuate in ah Jesu pen kua hiam cih na tel mahmah ciangin ah a sam uh hi zen hi ve. Tuni ei zong i tel kei leh kisam thei lo ding hi maw? Na tel kei leh sam thei lo ding hi teh. Ahi hang Samari khuate in ah na tel lo mahmah ciang sam hi. Tuni i nuntakna Jesu i sam nai hiam? I sam mah hiam? Luka a lian 24 a neu 13 pan 35 et tak ciangin ah Emmaus khua Jesu maw? In ah Topa Jesu pen hong thawhkik tak ciangin ah a nungzui pawlkhatte in ah na mu nai lo ci ni maw? Tua Emmaus khua lamah a pai nungzuite nih tawh Jesu om in ah, tua lai bang hiam cih leh Jesu in ah a thei lo kinei in ah, zani tak, Topa Jesu i thupiang teng maw, na gen a ve. A gen tak ciangin ah kiholim mahmah in ah, nitak kuan hi ta maw? Tua hong tun tak ciangin ah Jerusalem pan ah tai 7 pha ding ci maw, hih Emmaus khua pen. Hong tun tak ciangin ah bang om lo lo hiam cih leh, Disciple of Jesus tua khangto lunggulh ah bangci kigelh hiam cih leh hih Emmaus khua tawh kisai maw, a tawpna lam ah om ei ve. Tua nungzui nihte in ah bangci ci, Jesu a tam ding in ah kun uh hi ci. Jesu paisuak sawm maw, ni tum kuan tak ciang. A yang tua nungzui nihte in ah a tam ding in ah kun uh hi ci. A kun uh tak ciang bangci, Jesu zong amau tawh tangkhawm hi ci. Tuni a leh en zong i kun mah hiam? Tua dan a om uh tak ciang bang piang hiam cih leh, tua nungzui nihte in ah a theih nop mahmah uh ahi Jesu pen, Jesu ei lam thei uh. A lungdam lua mahmah in ah, bangci hiam cih leh, lungdam lua mahmah in ah, an nek ding nangawn zong ne man nawn lo in ah, Jerusalem khua kileh kik in ah, nawhpaih mahmah in ah ci. A nungzuipihte kiangah tua bang thu gen hi ci. Tuni in ah Jesu kun in ah mawtaw hong pai in ci-in ah kun ah hi leteh, na lungdam mahmah ding hi. Bang hang? Na theih nop thu, na tel nop thu hong telsak ding hi. Tuni in ah na lungkhamnate bang hiam tuni? A dah mahmah nungzui nihte a lungsim uh a muh nop mahmah Jesu pen thei in ah mu uh hi. Hihte i et tak ciang bangci, amaute in ah kun uh hi. Tuni Topa nong kun hi maw? Tua ahih manin ah hih Topa Jesu in ah leitung vak lai in ah tua dan in ah ama kiangah lungsim takpi tawh a pai mite taisan ngei lo hi maw? Jericho pen i et tak ciang in ah, siahdong a kua omna hi a, Zekhe omna hi. Zekhe cih pen Lai Siangtho sungah siahdong, Jericho khua pen siah kidongna masa pen ahi na maw, khat hi ding ahi maw, a kigenna mun cih ka cihna maw. Hi na, tulai khuavun dan na en leng pen bang hiam cih leh Zekhe pen sum zong pai zong a siam mahmah. Hih khua bangci om, sum zong pai zong bangci om cih na a kitelsak leh a siam mahmah khat hi ding hi cih na gen hi. Bang hiam cih leh amah i tavuan ciah nadingin ah Jerusalem khua a kikup uh tak ciangin ah Jericho khua pen aman a mun la dingin ah tua tengah na kham hi ci, aman tua teng mun ngah hi ci. Hi na, Jericho khua, Jerusalem khua pan ah Jericho khua Jesu hong pai ci a, a pai, hong pai cih pen hih lai-ah mit tawh khat zong na thei kha hi maw? Tua mah bang thu piang hiam cih leh, Zekhe in ah Jericho khua siahdong in ah om laitakin ci. Mit tawh, amah pen leng tawh pai maw, ulian cih ciangin ah pai in ah, mit tawh khat in ah, bang hiam cih leh, huhna ngen ci, na khutdawh ngen hi ci. Khutdawh ngen tak ciangin ah, Zekhe in ah bang gen hiam cih leh, hih pa kua hiam ci-in ah gen tak ciangin ah, a min Bartimas hi ci-in ah gen uh hi. Tua leh aman ah siah pia maw pia lo ci. Khutdawh ngen pan ah sum nei lo khat in ah siah bangci piak ding. Siah pia lo ci. Tua leh hih pa siah piak kei leh ci-in ah khuanawl ah koih un ci-in ah gen hi ci. Tua ahih manin ah khuanawl ah om hi na. Khuanawl om tak ciangin ah Jesu pen Jericho khua lamah hong pai, hong pai pen ah bang hiam cih leh thei hi. Hong theih tak ciangin ah Jesu kua hiam cih aman na tel lua, bangci ci. David suan Jesu aw, kei hong huh in ci-in ah gen hi. Nungzuite in ah bangci ci a, nawngkaisa. Kiko teitei, mihonpi lakah kiko teitei hi. David suan Jesu aw, kei hong huh in. Tuni-in ah na haksatnate lungsim takpi tawh Jesu kiangah na ko hiam? Amah na sam takpi hiam? Jesu in ah bangci ci a, tua mittawpa a mit damsak hi. Tuni-in ah leitung nuntakna haksatna mate, i kum tak kidon haksatna kinei dek hi. Kum tawm ta ci-in haksatna nei lo ding om tuan lo mate. In ah Jesu kiangah lungsim takpi tawh i ko a leh aman a huh hi, a huh lam kimu hi. Tuni-in ah ama mittawtna pen khua musak in ah hamphatna tampi tak na ngah hi. Hihte i et tak ciangin ah Jesu a tel taktakte in ah bangci hi a, Jesu kiangah ko ngiat hi, thum ngiat hi. Zekhe leh bangci om hia leh, Jesu in ah Jericho khua hong pai tak ciangin ah Zekhe in hong mu nuam mahmah. A nang kisuangna tampi tak nei hi, mipi mai-ah maw. Mi tungah khialhna nong tam tak nei hi ven. In ah a tun tong tom hi kha ding hi ven. Bang hiam cih leh singkung tungah theitek hong kahto in ah tua lak pan ah Topa Jesu hong pai pen en hi ci-in ah kimu hi. Hih i et tak ciangin ah bang hiam cih leh Jesu in ah Zakhai pen na sampa in ah hong kum in, na inn ah kong tam ding hi ci hi. Tuni in ah i lunggulh takpi in Jesu i lunggulh hiam? Tua lunggulhna a neite tungah, tua lunggulhna innsang bangkua ah bangci Jesu na teng hi. Tua innsang bangkua ah bangci om hiam en ni. Topa in ah Zakhai inn sungah hong tun tak ciangin ah Zakhai lungsim a kikhel hia? Kikhel hi. Thuman ah ka ngamta ding hi. A man lo in ah mi na ka la kei ding hi. Ka neihsa pawlkhat zong bangci mizawngte ka pia ding, ka huh ding hi, ci-in ah gen hi. Tuni in ah Jesu na lungsim ah hong om in, na innsang sungah hong om ciangin ah bangci, hong teng tak ciang bangci, mi tungah cinnopna, mi a dingin ah thupha, na lawmte a ding thupha hi ding a, thuman thu tawh ngamta nuam ding ci-in ah hih lai kimu hi. Tua ahih manin ah Jesu i tawh a kituak kha mite, Jesu a sam mite in ah bangci, Jesu mu nuam mite tungah Topa in ah hoihna tawh a thukna thu kimu hi. Nunglam in ah i lesson, nung quarter sawn hiam i lesson khat ah, Kanaan numei khat thu kigen mate. Na bang kimu hiam cih leh, Topa Jesu pen Tyre khuapi le Sidon lamah hong pai tak ciangin ah ci, tua khuate pen bangci ci a, Israel-te, Judah-te gam hi lo mate, gamdang mite. Tuate in ah bang hiam cih leh, tua khua omte in ah Judah mite simmawh hi ci. Simmawh hi. Guai, om thei mah diam tua dan. Gentehna bang in ah, Tedim a sangkahte bang, khuata pan a paite bangci a, tawm khat kisimmawh deuh cih khat om thei mate. Ahih kei leh namdangte, mi ngam mi le khualzin dang bangci a, hong kisimmawh deuh cih om thei. Hi in ah hih tabau ah ci ni maw. Hi in ah Kanaan numei nu zong pen bang hiam cih leh, tua Topa Jesu kiang hong pai ding tak ciangin ah, haksatna tampi tak nei hi ci. Bang hang, nidang gensa dan a, nidang, amau Judah mite na simmawh kha ngei uh, ahih kei leh na neu mu kha ngei uh zong hi kha ve. Hi in ah tua Topa Jesu tawh kimuh ding tak ciangin ah haksatna tampi tak amau tung om hi. Zong a pai nading mun zong haksatna tampi tuak hi. Ahi hangin ah a tanu adingin ah, tua Kanaan numei nu in ah a ta adingin ah bangci a, Jesu kiang thumsak dingin ah hong kithawi hi. Hong kithawi tak ciang, Topa Jesu kiang huhna ngen hi. Ngah pak lo hi maw. Ngah pak lo hi. Na tate an piak ding midang kipia ngei lo ci ahi zongin ah maw. Ui hong kipia ngei lo ci zongin ah tehkakna tampi tak nei hi. Hi mah ci leh tua numei nu in ah bangci a, hong hehpih in ci-in ah ngen hi. Ngen teitei hi. Tuni in ah hih lai-ah i nuntakna Jesu i hong huh ding i ngen ngei kha hiam? Tampi takte in ah a dam loh tak ciangin ah, Pasian thu um hi napi in ah siampute kiangah huhna ngen tampi tak kiom hi maw? Tuni in ah Jesu kiang a pai tak ciang thakhat i ngah pah loh hun om ding a, haksatna tampipi hong dal kha ding. Ahi hang lungsim takpi tawh pai a, a nget tak ciangin ah huhna a pia Topa hi maw? Tuni in leitung i nuntaknate ah zong, i silh le ten nekna dawnnate ah zong, haksatna tampi om kha thei ding mate, damlohna zong tampi kinei thei mah ding. I huhna nget ding pen Topa tung hi in ah, hong hehpih thei Topa ahihnate kimu hi. Samuel ah nu in ah, Hannah in ah, Samuel a ngah nadingin ah biakinn ah pai in ah bangci a thu ngen hi, ta neih theih nading maw? Bangci nget ci a, a khitui luang kilhkilh ci maw, a khitui luang hi. Guai, tuni khitui luang liang thugen teng kua teng deuh bang kici leh i khut i lam ngam dia. I haksatnate haksa i sa mah hiam? Khitui luang mah i ngen mah hiam? Lungsim takpi tawh ngen mah hiam tuni? Ngah kei ngei ci-in ah i ngen mah hiam? Hih lai-ah i nuntakna bang a kisap? Mihingte geelna, Jesu thei lo mihingte geelna i om leh bang ci a, Jesu hong ki-awlmawh lo ding hi mate. I tate a ding hong ki-awlmawh lo kha ding hi. Ahi hangin ah hih lai-ah i et tak ciangin ah Kanaan numei in ah a tate a dingin ah lunghimawh mahmah. Lunghimawh mahmah maw, a tate dingin ah Jesu kiangah na ngen ngiungeu hi. Hihte i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, tuni lawm hoih pen i cih in kua hi a? Leitungah lawm hoih kisap mah bangin ah i nuntakna zong, kha lam zong lawm hoih mahmah Jesu i kisapna lam kiphawksak hi maw? Samari khuamite in ah, Samari mite in ah Jesu pen na thei mahmah ahih manin ah kei nang tam, a tam ding uh kun hi. Tuni Samari khuate bang inah, Samari mite bang inah Jesu i kiang a om nading inah i kun mah hiam? Nihna, Emmaus khua nungzui nihte inah amau theih loh thu a theihna pen bang hiam cih leh Jesu pen a tam ding inah kun teitei hi ci. Tuni inah i nuntakna, i lungkhamna, i haksatnate Jesu in hong ompih ding inah, hong telsak ding inah i kun ngei hiam? Nungzui nihte inah na kun uh hi. Bartimaeus mittawpa inah i et tak ciang bang om hiam cih leh a nuntakna Jesu kua hiam cih na thei mahmah ahih manin amah i mittaw hihna, mi simmawhna, mi zawngsakna, mi kosiatna teng khempeuh pan a suakta nadingin, a mitkhua muh nadingin Jesu kiangah kei hong hehpih in ci inah na kun hi. Tuni en e leh Jesu kiangah kei hong hehpih in ci inah thu i ngen nai mah hiam, i kun mah hiam? Jesu a inn ah a tungsak ahi Zekhe inah a nuntakna kilamdang mah bangin tuni inah zong nang zong Jesu na inn ah na tungsak leh na nuntaknate kilamdang ding a, Topa minthan nading inah nuntakna zang nuam ding hi teh. Kanaan numei nu inah Jesu kiangah thu a, huhna a nget nading inah haksatna tampi tak phulin sawmtak mah tung lungkiatna tung ngah a, a hang inah Jesu a huh teitei mah bang inah tuni inah zong Jesu kiangah thu na nget tak ciang na ngah pak lo zong om kha ding hi. Himah ta se leh lungsim takpi tawh na nget leh Topa inah hong pia teitei ding hi ci inah hih Kanaan numei tungtawn inah kithei hi. Hihte khempeuh tuni i et tak ciang a, lawm hoih Jesu kei sungah hong om in ci-in i sam hiam? Kei sungah om na om hi ci inah i ci ngam hiam? Tua dan lungsim, tua dan na Jesu na sap a leh na kalsuan zia ding a manhilh ding a, na kikholhpih ding a man gen ding a, na nasep nading ah zong Topa inah lamlak ding hi. Koi mun koi mun a om zong Pasian mite tawh kikhawlsak ding a, Pasian mite mah tawh zong na hong semsak ding hi. Tua ahih manin tuni lawm hoih Jesu inah ei sungah, kei sungah i omsak theih nading inah i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Hello. Hello. Thai ngah hia guai? Hanciam thei mahmah hang ei mate, thungaih nidang sang cangkang zaw, sensang zaw ci ni. A lusu zong om lo a hang, a ham biai biai ve lo mai ve. A hang i mu vet lo hanciam hak tentan in. Hih lamah bel mi li tak ham biai biai. A min bel gen lo dia maw. Lusu le bel dingsak lian ding ka ci hi na. Thupi mahmah hang ei guai, tuni a siapang thugente, mate siacin thugente thupi mahmah. In, hih ci ngaihsut leng i zakzak sa vive tawh kibang mate. I zaksa vive a kibang sa, kei zaksa sa hi, a hang i lungsim sungah i no suahsak ding maw tua. I hanthawn nuam lai hang ei. Inah sum tua hun sungah i sum pi ngahzah ahi zong inah tuate zaksak nang nei ning ei. Mai Sabbath ah hun nei dingte zaksak nang nei ning ei. Hoihtakin na ciamteh unla, na hih theih kei ding vua dong den mahmah ciang pulak pah maw. Hun uk dingin ah Siatapak veng pan Pa Mung Kap Thang, hanthotna hong neihsak dingin ah Sia Thual Lian Thang, i khop tua kipan na kiging pah ding hi. Lamakai sepsak dingin ah Pa Do Lun Mung, tua teng hi in ah i hun ngahte mate, hoihtaka i zat, hoihtaka i zat a hun i ngah theihna dingin ah, thungetna tawh zong mapang khawm ni cih gen nuam ing. Tu-in ah tawpna lamah pai nuam hi manin ah tawpna la dingin ah ZBC 85, tawpna la dingin ah ZBC 85, sa ni in ah la makaipa makaihna tawh tawpna la sa in ah hun neipa tawh hun zawh lungdam kohna nei ni. Ding zel pong ni maw, la bel tam kilot nga khol kei. I zong tel mel khol keng maw. Thu ngen ni. Van a sang bel om kong biak uh Topa aw, nangman nong hehpihnate hang nuamtaka ka hunte uh a kipan a kipan nong ngolsawpih lungdam thu hong ko ing. Tuni-a nangma thu manphate ka kikupna uh ah Topa, nangman ah Topa kote nuntakna hong omin, kote kisapnate hong huh a Topa nang lamah a kipia zote ka hihna uh leh tuni sun tawntungte nong ompih mah bang nitak hun ka neih laite zong Kha Siangtho tawh makaih nong ngolsawpih nangte in Topa Jesu min suang ngen Topa aw. Amen. Amen.